Asa rap ma hita dison amang inang, asa tauduti ulaonta on, tamulai ulaonta on. Sahali nai hujou hami di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, boru, bere, ibebere. Suang songon i raja di dongan sahuta nami. Suang songon i di dongan tubu nami pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Suang songon i muse dongan sahuta Gunung Gajah. Suang songon i rekan juang nami sian PBB. Asa mangarade ma hita dison, asa tamulai ulaonta. Jadi mauliate ma suang songon i di rekan juang nami PBB santabi. Molo tung pe disi hamu amang, nunga hujalo hami tu hulahula nami, hot ma hamu disi. Damang ate, molo tung pe disi pahundulmu naung rap ma hita dison ate. Ala mangida situasi, gabe jala horas. Protokol nami. Boha raja nami. Halo. Tamulai ma tulang. Antong, mangarade ma raja i. Asa ro ma hami raja ni pamoruonmuna, manomunomu haroro ni raja i. Di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hita hasuhuton bolon. Di hita hasuhuton bolon. Asa dison ma hita laho manomunomu. Songon i ma nang di hita Raja Hasibuan. Raja Hasibuan. Asa masuk hita, laho ma hita tu pintu ni gedung on. Asa itomutomu hita. Marpungu hita. Sude ma hita marga Hasibuan. Nga dia? Nga dia? Angkang dia, angkang. Bona suhut. Angkang parjolo. Olo, i do, i do. Di hamu boru nami, nga rade hita Hasibuan. Ya, ison, ison. Ison do, Bang. I do. I do. Ha. Ayo, siap-siap hita Hasibuan. Boha raja nami. Satongkin nai, Amang. Gabe, Tulang. Nunga mangarade hami, Amang. Antong, naeng ro ma hami raja nami, manomunomu haroroan ni raja ni hulahula nami, amang pande nami. Gabe, gabe, raja. Naeng manomunomu horong ni, manomunomu hulahula nami nama hami. Baen damang ma musik panomunomuon i. Gabe. Uduti ma, raja nami. Nunga diparade hami be inganan ni raja i dohot uduran ni raja i di sabola siamun nami. Boha raja nami? Mauliate ma di amangboru nami. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni si Raja Hasibuan, saudagar na begu, boru, bere, ibebere, sahat di dongan sahuta. Nunga dipasahat Raja Munte di hita hundulan, sabola siamun masuk tu gedung on, masuk ma hita saluhutna. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma raja bolon. Jadi i na ro anakku tulang, hupangke hami jo partingkian. Na uli amangboru, laho hamu ma. Mauliate raja nami. Oke, siap le. Jadi di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula Raja Pakpahan, tulang Raja Manalu, bona tulang Raja Lumban Gaol, tulang rorobot Raja Barita, hulahula na marhahamaranggi, Raja Sihotang, Raja Simamora, Raja Lumban Gaol, Raja Manalu. Raja nami, raja bolon. Nang molo tung siat nian elekelek nami raja nami, asa sisahali manomu jala sisahali manjalo ma hami raja bolon. Boha tulang, nunga mangarade be raja i? Di hita hasuhuton bolon, mangarade. Jadi di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula Raja i Pakpahan, tulang Raja Manalu, bona tulang Raja Lumban Gaol, tulang rorobot Raja Barita, hulahula na marhahamaranggi Raja Sihotang, Raja Simamora, Raja Lumban Gaol, Raja Manalu. Boha raja nami, nunga mangarade be raja i? Boru nami, bereng hamu jo uduran ni hulahula dohot tulangta. Nga be tulang? Gabe. Amang pande nami. Gabe raja nami. Naeng manomunomu horong ni hulahula dohot tulang nami ma hami amang. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Na uli raja nami. Oh, santabi, santabi. Tahan. Oke. Amang pande nami. Gabe, gabe raja nami, gabe. Naeng manomunomu horong ni hulahula dohot tulang nami nama hami. Baen damang jo musik na hombar tusi. Na uli raja. Jadi suang songon i ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami horong ni hulahula dohot tulangnami. Nunga huparade hami hundulanmu tulang, di siamunnami ma hamu rajanami, borunami aturhon hamu. Di angka alealenami na i pudi molo ndang muat, boi do pinda tong tu sabola hambirang. Di aleale. Jadi boha borunami, aturhon hamu parhundul ni hulahulanta. Borunami, denggan baen hamu parhundul ni hulahulanta be. Molo ndang muat di angka alealenami na adong di pudi, boi do pinda tu jolo on. Rup dohot hami suhut ni paranak, santabi di hamu di angka alealenami. Di hamu alealenami na di pudi, santabi ma amang raja inang soripada. Alai ison muat dope dohot hami dison, asa rap ma hita dison. Jadi sahali nai di hamu borunami, asa denggan baen hamu hundulan ni horong ni hulahulanta dohot tulangta. Protokolnami. Tulang, rajanami. Na uli amangboru. Ala naung singkop do tulang masuk horong ni hulahula dohot angka tulangnami. Partingkian on pe pasahat ma tu raja i. Mauliate amangboru, pake hami ma jo partingkian. Gabe tulang, gabe. Songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulangnami. Hulahula Raja Sitorus, tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar, hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho, dohot hulahula naposo anak manjae Raja Barus. Rajanami, pangidoan rajanami, molo naung mangarade hamu, asa ro hami manomunomu hamu. Alai molo sian rajanami, sabola siamun ma nian dainang, asa mura jaloonnami tadommu. Pangidoan do rajanami, di parmasukmu sabola siamun ma tandokmu, asa mura jaloonnami, alana sabola siamun hami. I ma elehele dohot pangidoannami. Jadi amang pandenami. Gabe, gabe. Alani manomunomu hulahula nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Na uli. Jongjong ma hita. Hita, jongjong. hamu horong ni hulahula dohot tulangnami. Rajanami, nunga huparade hami hundulan sabola siamun di halangulunami. Hundul ma hamu rajanami, songon inang borunami. Patudu hamu angka hundulan di raja ni hulahula dohot tulangnami. Bereng hamu. Alana dos panghataion di tonggo raja. Adong do annon disi tong tondong ni Raja Munte. Atur hamu denggan hundulan ni hulahula i. Songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Rajanami, raja bolon. Atik adong dope hamu na so masuk di gedung on, rade dope hami manomunomu haroromu. Alai molo naung singkop do rajanami, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu. Horas ma di hita. Borunami, nga ba hundulan ni hulahulanta? Atur hamu denggan hundulan ni hulahulanami dohot tulangnami. Boha, borunami, nga singkop sude hundul hulahula dohot tulangnami? Mauliate ma. Songon i ma di hamu amangboru, nunga masuk be saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha amangboru, pasahat hami ma partingkian on muse. Gabe tulang. Rajanami santabi, alana naeng masuk ma rajanami penganten. Na uli. Inna rohangku nian. Inna rohanami nian rajanami, rap mangudurhon ma haduan hasuhuton. Jadi, di hamu suhut bolonnami. Mijur ma hamu tuson ase mangudurhon penganten ma hamu masuk tu bagas gedung on. Mangudurhon pengantin, da? Mangudurhon pengantin. Holan hamu pe. Oke, dapot hamu pengantin. Iya, holan suhut tangkas pe. Langsung, dapot hamu pengantin. Di pudina. Nah, pengantin lo masuk. Ndang pola. Ndang pola halak i be. Suhut tangkas. Borunami, bereng hamu jo persiapan kesiapan ni pengantin. Boha, borunami. Nunga be? Oke. Jadi, santabi bolon ma di hita saluhutna, amanta raja dohot inanta soripada. Alai naeng masuk nama pengantin, marpangidoan hami suhut bolon dison, rap jongjong ma hita. Amang pande nami. Gabe, amang. Oke. Amang pande nami. Na uli, amang. Naeng mangudurhon penganten ma hami tu inganan on. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Na uli, raja nami. Pujian na uli. Oh, pakeonku ma sarune, rap dohot ogung mardongan gondang. Oh, rap dohot parhinaloan, penggehononku tu hata i. Jiwaku ingin bernyanyi, serta tubuhku menari-nari. Oh, menunjukkan sukacita dan kasih Tuhan kepadaku. Kan kutiup sangkakala atau seruling dengan rebana. Oh, kan kumainkan kecapi memuji Tuhan Mukaristus, memuji Tuhan Mukaristus. Tulang, raja nami. Na uli, amangboru. Ala nunga singkop raja bolon, tauduti ma ulaonta. Naeng ro ma hami, raja nami, pasahathon tudu-tudu sipanganon tu adopan ni raja i. Asa mangarade ma raja i. Jadi di hita hasuhuton bolon. Hasuhuton bolon. Hasuhuton bolon. Hasuhuton bolon. Turun ma hamu. Turun. Hasuhuton bolon. Ison ma, ison, ison. Abang, iya. Naeng borhat ma hita pasahathon tudu-tudu sipanganon. Ison. Ison dope, ison, ison dope, ison. Raja nami. Tole, tatiop. Tatiop, tatiop, tiop. Boha tulang, nunga mangarade be raja i? Di tingki on, di ari na uli, di bulan na denggan, ro do hami raja ni parboruonmuna, hami marga Munte. Na uli, amangboru. Mandapothon raja ni hulahulanami, suang songon i saluhutna dohot uruan ni raja i. Laho pasahathon tudutudu sipanganon na tabo. Tudutudu ni parhorasan panggabean ma on di hita rajanami, tarlumobi ma i antong di hami raja ni parboruonmuna. Molo tung songon on pe rajanami na tarpatupa hami, tung las ma roha ni raja i. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na baru boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Asa bagot na marhalto ma ninna na tubu di robean. Horas ma di hamu raja ni hulahulanami na manjalo, tu tambana ma antong singkat ni di hami na mangalehon. Emma tutu. Boti ma rajanami sahatna. Jadi, oke, palua, palua. Unang jolo nangkok da. Ya. Songon i do amangboru, asa dos nangkokna dohot tuakna. Oh. Tu dia ma hasahatan amangboru? Ma tulang. I do. Hasuhuton bolonnami. Dibuka, dibuka plastik. Ndang mangangkat be, ndang mangangkat be, buka ma plastikna i. Jadi, songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nangkin nunga dipasahat hamu tu hami tudutudu ni sipanganon, sipanganon na tabo. Nga tung apala las rohanami amangboru. Nuaeng amangboru, asa dos nangkokna dohot tuakna. Olo tulang. Pasahatonnami do tu hamu dengke simudurudur. Asa udur ma antong hamu na marhahamaranggi dohot borumu di mangulahon na angka daulat. Asa didokkon natuatua, sititi ma sigompa, hodong las ni roha. Tung songon on pe na tupa, Tuhanta na masak pasu. Emma tutu. Horas ma. Ya, salam sehat ma, salam sehat. I do. Jadi, suhut kembali ke atas. Naik ma, buseng. Boleh kembali lagi. Nah. Jadi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte. Boha rajanami? Tauduti ma rajanami. Na uli amangboru. Jadi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte. Nunga dijalo hami dison dengke simudurudur sian hulahulanta. Molo tung pe di jolo ni hasuhuton naung rap manjalo ma hita ate. Gabe ma jala horas. Boti ma tulang. Kepada abang kami. Alana naeng martamiang. Tulang, ala naeng marsipanganon nama hita rajanami. Olo amangboru. Inna rohanami nian, ise ma hita mambaen. I do tutu, ala hamu do na patupahon, hamu ma nian na manjujur tangiang. Gabe tulang, gabe, gabe. Andorang marsipanganon hita, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Pujipujian, hasangapon dohot hamauliateon di rohanami ma dipasahat hami tu Ho Amang pardenggan basa na hutanda hami marhitehite Jesus Kristus Tuhan siongkop hami. Mauliate ma di Ho Amang. Ala sadari on taruli hami di las ni roha, i ma di naung manjalo pasupasu parbogas harapeon ni anakkonnami sian huriami, na pinasahat ni naposomi. Udutonnami ma na satongkin nari Tuhan, i ma adat sihabatahononnami. Andorang so i Tuhan, rade sipanganon nang siinumon di jolonami, mangido hami di asi ni roham, paherbang ma tanganmu na badia laho mamasumasu sipanganon on, gabe gogo na imbaru dohot marhahipason di pamatangnami. Mauliate ma di Ho Amang pardenggan basa. Amen. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Sipanganon nang siinumon na pinatupa ni suhutna, godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi tulang, naeng ro ma hami rajanami pasahathon sulangsulang na tabo asa mangarade ma raja i. Ro ma hamu amangboru. Mauliate rajanami. Borunami, langsung. Nga, langsung. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, lumobi di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Nangkin rajanami, dipasahat Raja Munte do tu hita tudutudu ni sipanganon. Molo tung pe di jolonami hasahatanna rajanami, na rap manjalo do hita disi. Horas ma di hita saluhutna. Oke, sambil menikmati santap siang kita bersama. Kali ini dari Hujalo hami do dengke siuk sian hulahulanami Raja Pakpahan. Hujalo hami do dengke siuk sian tulangnami Raja Manalu. Hujalo hami do dengke siuk sian bona tulangnami Raja Lumban Gaol. Hujalo hami do dengke siuk sian tulang rorobotnami Raja Ambarita. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sihotang, Raja Sinamamora, Raja Lumban Gaol, Raja Manalu. Rajanami raja bolon, malambok pusu ma dohononnami tu hamu, saluhutna horong ni hulahula dohot tulang, di siala dengke naung pinasahatmuna tu hami parboruonmuna. Sahali nai, dohononnami ma, mauliate godang ma di hamu rajanami, gabe ma jala horas. Di hamu horong ni hulahula dohot tulangnami. Rajanami, hujalo hami do dengke siuk sian hamu Raja Sitorus. Sian tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar, dohot hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho, dohot Raja Barus. Rajanami, atik adong dope na so hugorahon hami, rade dope hami manggorahon sian jolo on. Alai molo nang singkop do rajanami, mauliate godang ma hupasahat hami di saluhut dengke siuk naung dilehon hamu tu hami. Horas ma di hita. Ni on ma dengke lompan mangan di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Munte. Punguan Munte Pasar Kemis. Lompan mangan tu Punguan Munte Cengkareng Kota. Lompan mangan tu boru bere, boru Munte, boru dohot bere. Ya, tu sadu, sadu, sadu salian. Ndang basa, ndang ma, uluna, uluna. Ndang, cuma sahuta. Sambil menikmati santap siang. Lompan mangan tu dongan sahutanami. Dongan sahuta. Dia dongan sahuta. Patuduhonmu. Oke. Godang, godang, lompan mangan tu rekan juang, rekan juang PBB. Baru tu hulahulanta. Langsung, Pakpahan. Sada, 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 Pak. Sada, sada, iya, sada. Sada, sada. Ya, kali ini spesial buat kedua mempelai. Satu dari albumnya Power Jumping. Huhaholongi do ho sian ias ni rohangku, sai huparbagak do ho hasian na ingkon ho saut di ahu. Pos rohami di ahu, unang ho ganggu di holongku. Na satolaphu dohot hosangkon, ingkon hupelehon tu ho. Tardungdung au bulan i. Lompan mangan tu tulang nami Manalu. Tulang Manalu. Putik harangku do pasahatonku tu jolo. Asa tangkas diboto ho cintangki ndang na marmeam-meam. Pos rohami di au. Unang ho ganggu di holongku. Na satolap hudohot hosangkon, ingkon hupelehon tu ho. Ndang na laho muba, ndang na laho mose be ito. Janjingki di borngin i, ingkon hongkoponku ho di au. Aut sura boi nian tardungdung au bulan i. Putik harangku do pasahatonku tu jolo. Asa tangkas diboto ho cintangki ndang na marmeam-meam. Lompan mangan tu tulang rorobot nami Raja Barita. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami. Ninna roha, mangan ma na mangan, ditorushon ma na mangan ate. Ala adong do angka ulaon on, boi ulahononton di tingki mangan. Ndang na manalai tu angka saluhutna hamu angka na parsangapi hami. Ditorushon ma na mangan. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Dison dipasa boru nami, buka musa tu son jo. Boru, boru. Boru nami, jo mekor hacopatompa musa boru i sada jo. So mekor singkap-singkap. Unang pernah husina tu, tu ma boruta i dison i do. Sama, sama, sama. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nunga dipasahat hamu tu adopan nami hula-hulamuna tudu-tudu sipasangapon na marsaudara. Gabe tulang. Jadi na manungkun ma hami raja ni boru, tarsongon dia partodingna. Mauliate ma raja bolon. Inna roha nami nian raja i ma na mangaturhon, hami ma tulang na mangulahon. Botima raja nami. Mauliate ma, toho do i nian amangboru. Ala nunga dipasahat hamu tu hami alai ala ulaonta on, ulaon di adopanmuna di hutamuna do amangboru. Gabe tulang. Inna roha nami pasahat hami ma tu hamu. Inna diboto hamu tangkas angka na uli na denggan na pasahat hamu tu hami. Songon i ma amangboru. Mauliate ma raja bolon. Jadi tulang, alai molo tung pe sala annon, bah, nenget ajari raja i hami. Sesuai dengan kesepakatanta, bah, hodongna i himpal ma i di raja i, alai molo osangna i. Osang do baenon nami pasangaphon raja ni hulahula nami, alai ala nunga songon na tasepakati. Olo tulang. Sidapot solu do na ro, ba. Olo raja nami. Ba pos roha, ba songon ganti ni osang, ba boi do ra pasahaton ma. Ipapas annon tulang. Tole ma. Iya. Mauliate ma, ba ulahon hamu ma. Gabe tulang. Boru nami. Boru khusus koordinasi Jabar. Ise do na rehai? Koordinasi gedong i ma, ison ma hita. Ibagi ma ison. Ison, ison ma, ison ma. Ison ma lae. Ndang pola, ison ma, satongkin ma, alai manjalo aha na. Satongkin. I do. Mekor sakalani do. I do, i do. Satongkin do i. Nga i lae sitambunan. Beres ma i. Aturasi hamu ma di raja i kan? Olo, atur hamu ma, atur hamu ma, amang. Olo tulang. I do. On ma si raja i. I do, on ma hita. I do, papas jolo on. Oh iya, oke, i pe parjolo boi. Iya, bagi dua. Sip. Iya, bagi dua tong. Iya. Dua be. Soitna i, i do. Sip. I do. Wah. Hah? Niot, niot. Ba, songon dia ma sibaen na ringan, atur hamu ma. Olo, olo, olo. Olo. I do. Tu raja i. Ya. Ma. Paima jo, asa pasahat hulahulanta. Gua tulang, nga singkop nian raja nami. Na uli ma amangboru. Antong. Dia ma angkat hamu ma. Angkat. On, on, on. Daong, hami tu, hami tu. Hami, hami, hami. Buka uma tu. Jadi buka hamu so cakalan i, buka hamu so cakalan i. Oh. Patarik hamu son, boru nami sama so. Gabe ma jala horas. Bagi dua. Sangkalan sada be. Piso sada be. Langsung. Langsung. Buat hamu piring jo nanggo pala 10 piring. Oh, i do. Jadi tangkoi hamu jon, jon, jon. Buat hamu, ise do. Nion bagi hamu. Jambar tu hulahula nami Raja Pakpahan. Bagi 10 hamu do, bagi Mauliate tulang. Lima, bagi lima. Lanjut. Bagi pitu, bagi pitu. Opat, onom, pitu, ya, bagi pitu. Hulahula, tulang Raja Manalu. Sahali mardalan ma annon lae, santabi. Bagi pitu da, bagi pitu. Bolak balik. Sahali mardalan. Parjolo ma tu. Papanung nga tulang, tulang rorobot, me bona tulang, tulang rorobot. Iya, sahali mardalan. Iya, biar jangan vakum ya ini membagi jambar. Jadi santabi di hamu raja ni hulahula nami, Raja i Hasibuan. Asa nian hupangke hami jo partingkian tulang di na manjalo pangurupion, panumpokion sian hami na mardongan tubu, boru, bere, ibebere nami, suang songon i raja di dongan sahuta nami. Mauliate tulang. Opat. Lima. Lima. Ah, dua naik. Onom. Onom. Pitu. Buat hamu ma jo, tangko hamu jo, buat hamu jo. Lah, ma, saotik, nak, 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 nak. Nak, ipis be, son, son. Urak kanan, anu, aha be, juta, nah. Iya, iya. Iya. Jadi di hamu saluhutna raja di dongan tubu nami, raja di dongan sahuta dohot ale-ale, tarlumobi ma di raja ni boru dohot bere nami. Suang songon i nang saluhutna na mangkaholongi hami apala tingki on. Rajanami raja bolon, tangkas diboto hamu, di na mangulahon ulaon apala di tingki on ndang tuk gogonami amang raja inang soripada, molo so adong pangurupionmu. Nuaeng pe, jumpang ma di tingkina sahat di ombasna. Ro hami hasuhuton manjalo pangurupion, panumpakion tu hamu saluhutna na mangkaholongi hami. Molo tung siat elek-elek pangidoannami di hita saluhutna, ala mamereng partingkian hita, molo tung pe annon huaturhon hami sada-sada mandok hata, asa singkat-singkat ma ate. I ma elek-elek pangidoannami. Jadi parjolo santabi ma hupasahat hami ma tu hamu raja di dongan sahuta dohot ale-alenami. Jadi hupasahat hami partingkian tu hamu raja di dongan sahuta dohot ale-ale, khusus ni parsahutaon sian total. Jambar tu pangula ni huria. Olo. Dongan sahuta, tulang. Jadi mauliate ma tutu di hamu Raja Munte naung mangalehon partingkian on tu hami dongan sahutamu. Di hita dongan sahuta, asa tu jolo ma hita tapangke partingkian on. Asa hatop selesai annon, jam 3 sae do annon. Oke. Hatop-hatop ma hita, hatop-hatop. Dongan sahuta, sian total. Dongan sahuta dohot ale-ale, rap ma dison sude. Dohot angka hombar balok, rap ma dison sude. Jiram. Tapahinsa saotik. Didokkon Raja Munte nangkining, asa tapangke partingkian on dohot simpel, singkat. Dongan sahuta, ale-ale, nang angka hombar balok, rap ma hita ate. Jadi pinasahat ma jo parjolo tu ale-ale, adong na mandokkon hata sian ale-ale. Di hamu bona ni hasuhutonnami, santabi. Bona ni hasuhutonnami na hundul, jongjong hamu. Ro dongan sahutanta pasahathon pangurupion. Sude hamu jongjong. I do, asa sangap raja di dongan sahutanta. Hah? Daong, molo mangulosi hian hami parjolo, molo manumpaki parpudi do hami. Jadi mauliate ma tutu di hamu Raja Munte, di dos ni rohamu, di sada ni tahimu, huida hami mulai sian nangkining, mansai las rohanami. On ma jambar tu hulahulanami, raja i Raja Sitorus. Natuatua, tampunak ni Sibaganding, jonok di pandingdingan. Horas ma antong hamu na marhahamaranggi, ai nunga denggan hamu. Jambar tu tulangnami Raja Sitorus. Jala laos songon i do di hamu bona hasuhuton. Tulangnami Sitorus. Ibotonami, nang songon i hamu na marhahamaranggi ate. Tangkas do huida hami, Tulang Sitorus, di rohamu mulai sian na sogotan, na sian jabu sahat tu gareja, di pamasumasuon ni gellengta dohot parumaenta nangkining. Alani, pangidoan ma on antong tu Tuhanta Debata. Annon lanjuthononna dope angka adat na hombar tusi. Asa tongtong ma tong tiur ari. Jadi di ito nang di hamu hasuhuton bolon. Didok na tua-tua, andor halungka baen togu-togu ni lombu, andor hatiti baen togu-togu ni horbo. Nangnang ma antong hamu saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu raja nami. Jadi di pengantin tadi sudah menerima berkat dari Tuhan Allah Bapa melalui pendeta. Di sana dipesan tadi bahwa kalian itu dua menjadi satu. Jadi satu searah, satu komunikasi, saudur tu dolok, sadalan nang tu toruan, saling mengasihi. Alani i pangidoan nami ma antong tu Amanta na martua Debata. Asa marurat ma hamu antong tu toru bagas, marbulung tu ginjang timbo, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang. I ma antong pangidoan, asa ma donganmu gabe antong parumaen on. Ate, jadi didok na tua-tua, tubu ma antong tambisuk di toru ni pinasa, tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na uli basa. Ima tutu. Asa i ma sitambar tua ma antong parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sitambar tua, horas ma antong hita saluhutna diparorot. Ima tutu. Asa lomak ma antong silinjuang lomak simanoan. Tu dia pe antong hamu mangalangka, disi ma antong hamu dapotan parsamotan. Dison adong do dipatupa punguanta parsahutaon Dos Roha Total. I ma songon anggaran dasar naung tapatupa di dos ni rohanta. Alani rap udur do annon sian dongan sahuta hombar balok nang ale-ale, rap laho mangalean tumpak tu jolo annon. Alani naeng pasahaton nami ma antong tumpak on tu hamu. Sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu bontean. Pasahaton nami ma antong tumpak on tu hamu bona hasuhuton. Tuhanta Debata ma antong na mangalehon angka pasu-pasu. Mauliate ma. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Ala naeng pasahat tumpak ma hami. Baen hamu ma jo arang-arang dairi. Arang-arang. Arang-arang dairi. Gabe, Ompung. Horas ma di raja parsahutaon i. Mauliate godang ma di hamuna. Dibaen samurom ro tu ulaonta on. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap satu sendiri, tuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, denganku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Masih teruskan. Masih buat para undangan kita yang berada di Gedung Nasional, silakan. Tiba saatnya mengucapkan selamat kepada kedua mempelai, ya. Rasa ni motu au, tudia holan sidongan au. Rasa ni motu au, dung tu dalan lupa do ho. Huboto do hasian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito sani motu au. Unang sai gabusi au, agar didok au, pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Horas. Ai manjalang dope tulang tanggung ni i. Leng hamu apala satongkin nai. Ai on do ulaon on, sahali do ulaon on. Jadi di hita rekan juang PBB, ala nunga dipasahat tu hita partingkian asa mangarade ma hita. Nga udur be hita? Jadi di hamu hasuhuton nami, Raja Munte. Dison ro hami sian rekan juangmu, sian PBB, i ma na dohot mangkalashon di las ni roha, di saluhut pasupasu naung dipasahat ni Tuhanta di hamu apala di tingki on, i ma marhite naung sahat ianakhonta manjalojalo pasupasu parsaripeon. sian Debata marhitehite huriana, i ma na pinasahat ni amanta parhaladona di tonga ni huria i nangkin. Asa songon tangiang pangidoan, tangiang na marudungudung sarune marendeende. Di na marpangidoan hita tu Amanta Debata, asa sahat ma nasida ianakkonta marrongkap songon bakok, marsibar songon ambalang, jala tongtong ma nasida satahi saoloan jala marsipahututan songon ruas tu ruas. Asa gabe ma nasida dipasupasu Tuhanta di saluhut sangkap dohot tahi ni rohana di naung mamungka parsaripeon nasida. Songon i ma di hamu inang penasehatnami. Molo tung songon on di tingki on di haroronami sian rekan juangmu, uli ma rohamu manjangkon haroronami. Songon na manguduti hatanami, parjolo hupasahat ma tu ketua. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala boi do dilean Tuhan tu hita hahipason di bagasan tingki on. Denggan cuaca, mardalan nangkaningan pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta i. Ndang pola ganjang dohononku, tangiang do sian hami kakak penasehat, inang penasehat, dohot tu Fernando ate. Jadi on songon sada pesan do on na boi huingot hami sian almarhum. Ya, jadi dison ma ni, mungkin molo ro ra sude, ya, cukup banyak. Alai dison nangkaningan angka rekan juangta naung hea almarhum mambaen songon nasehat dohot angka poda di hami. On ndang lupa hami dison. Jadi dison ma nangkaningan, ro do sian DPC, ro sian Tigaraksa tong, dohot sian Pasar Kemis. Jadi songon on pe di haroronami, ndang mangurangi angka semangat ni inang penasehat. Sukses ma terus, ala adong do dison DPC na nihormatan, boi do ra hot selamat, ndang pola hot selamat pe amang. Ate. Mauliate ma di Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Jadi i do tutu, hami sian rekan juangmuna, khususna hami na ro sian DPC PBB Kabupaten Tangerang, mandokkon selamat berbahagia tu halak inang penasehat Pia Sirajek. Jadi di naung manjalo pamasumasuon anakmuna, anakta, anak ni punguanta, sai harapanta, sai anggiat ma tutu di na hot nasida di parumatanggaonna, sohot inna, so sian haposoon hot di hatuaon, i do pangidoanta. Jala sai anggiat ma tutu nasida di na mambuka parumatanggaon gabe rumah tangga situruonon di jolo ni hajolmaon, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Molo tung pe songon on haroro ni rekan juangta, torop so piga inang, marpangantusi ma hamu. Mungkin molo sude do undangonta, ba PBB marrara nama on. Jadi molo tung pe songon on haroro ni rekan juangta, las ma rohamuna manjangkon dohot manjalo rekan juangta ate inang. Jadi selamat berbahagia ma tu halak inang dohot saluhut keluarga. Mauliate. Di hamu pargonsinami. Gabe. Gabe, Amang. Oh, Tigaraksa. Oh, ketepatan dison ketua PSC Tigaraksa, santabi. Tong do hargana on. Nah. Songon na semangat jo ate, ielelta i jo ate. Pemuda Batak Bersatu. NKRI. Horas. Mejuah-juah. Njuah-juah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta. Na parjolo sipasahatonnami atas nama Pemuda Batak Bersatu na adong di Kabupaten Tangerang, pasahathon ma tong tu pengantin. Selamat berbahagia ma di hamu dan selamat menempuh hidup baru. Holan sada sipasahatonku tu pengantin, molo tu natuatua on ra, ndang pola mandok hata hami, ala penasehatnami, hamu dope manasehati hami nang da. Tu pengantin ma. Holan sada do sipasahatonku, i ma hata ni Tuhanta, apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia, kecuali dipisahkan oleh kematian. I ma ingot hamu amang da. Holan sada do tangiang dohot pangidoannami, asa hatop ma tong hamu marurat tu toru, marbulung ma hamu tu ginjang, mardangka ma hamu tu hambirang, tu siamun. Asa jumpang ma songon didokkon ni natuatua. Pinantikhon hujur ma tu tapian. Manang tu dia pe tong ho mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Asa ombun na rumiris, tobu ma tu na sumorop. Anak pe tung ris di hamu, boru pe tung torop. Asa sahat-sahat ni gabe, sahat-sahat ma tu panggabean. Sahat ma hamu horas, sahat ma tu panggabean parhorasan. I ma na boi tarpasahat hami sian Pemuda Batak Bersatu. Molo tung adong pe hata on, hata tambahan ma, adong dope amang. Langsung nama tu musik ate. Mauliate ma di hamu sian DPC dohot sian Tigaraksa, pinasahat ma tu sirak-sirak nami musik. Mauliate. Jadi di hamu inang pinasahat nami, songon tangiang pangidoan do sidohonon nami. Dohonon nami songon hata ni situatua: Andor halumpang togutogu ni lombu, mambuat tu bona gambiri. Sai sahat ma hamu inang tu saur matua, paihutihut pahompu dohot sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Jadi dison pe di na naeng ro ma hami pasahat siula nami songon ganti ni kado nami sian rekan juang PBB. Otik uli so sadia na boi tarpatupa hami apala di tingki on. Uli ma rohang manjalo, unang ma dibereng hamu sian nilaina, alai bereng hamu ma sian pangalahona. Dohonon songon hata ni situatua: Marmutik inggiringgiri dompak simarlasuna. Molo pe tung otik hata nami di tingki on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Parmusik nami, di na laho pasahathon tumpak nami ma hami tu hasuhuton, baen damang ma jo. Dedeng. Dedeng, dedeng. Na uli amang raja. Dedeng. Ai ma tongon. Asa dung salpu on mangarade ma sian dongan sahuta Gunung Gajah. Bintang dalam, bintang dalam. Hei, de. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Ia rorang pe bintang lang dong gokhon salama. Ia torang pe bintang na dong gokhon hulama. Hei, de. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Amang Sitinjak. Hei, de. Onde mana? Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Ai ma tongon. Cair. PBB, satu rasa, satu jiwa. NKRI, harga mati. Hei, Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhut. Hah? I do tutu. Mauliate ma di Tuhanta. Nunga tutu dipasupasu Debata marhite pangula ni huria berenami di bagas joro ni Tuhanta. Sahat ma tutu nuaeng di na manjalo na manggarar adat. Jadi sidohononnami, bisa bahasa Batak? Bisa. Oke. Buat berenami Nando, harus punya pedoman keluarga cuma satu kali. Ya. I do dihabatahon. Jadi molo sidohononnami bere, ndang pola godang ate. Alana molo angka parkarejo sudah kaya dengan pengalaman. Tentu yang kurang adalah pengalaman berumah tangga. Harapan kami untuk bere kami, kelak menjadi keluarga yang boleh menjadi panutan, ya. Harapan kami, kalau di dalam bahasa Batak dikatakan dalam umpasa atau upama, ya, tibu ma hamu dililiti andormuna, maranak marboru, cepat-cepat dapat momongan, gitu artinya, ya. Nah, itulah buat bere kami. Tu ibotonami, las rohanta, sahat do tutu di rencanamuna dipatulus Tuhanta di pesta ni berenami on. Baganjang ma umur ni ito ate. Tung songon i pe, molo kembali tu pudi, ndang sanga dibereng laina hinan, ba naung dibereng tondina ma ulaon ni berenami on. Jadi, andor hadumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nengneng ma ibotongku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitamba tua, parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, sude ma taon diparorot. I ma hata sian hami dongan sahutamuna, sian bona pasogit, Gunung Gajah na humaliang. Parmusiknami, baen hamu ma songon musik pangidoannami, songon na marsanina. Na marsanina. Na marsanina. Gabe tulang. Na uli. Mangarade ma muse di pudina tu dongan tubunami punguan parnaboru bere na sian Total. Gual nasiam pagondrangi. Jadi tu hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, boru, bere, ibebere. Dung singkop annon raja di dongan tubunta sian punguan Parna, asa mangarade ma hita tu pudi. Asa singkop, hatop. Mangarade ma hita tu pudi. Boru, bere, ibebere hita, tarlumobi na marhahamaranggi. Saluhutna ma hita. Asa hatop. Unang be annon marsiaturan, asa mangarade ma hita di pudi ni punguan raja di dongan tubunta, punguan Parna. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma. Jadi di hamu bona ni hasuhuton nami, hami ro dison sian punguan Parna total na Purati na humaliangna. Alana sisada anak sisada boru do hita di ulaon ni anakkonta apala sadari on. Jadi i do umbahen na ro hami songon na pasahathon tumpak tu ianakkon nami apala di tingki on. Jadi mansai las roha nami mamereng hamu di saluhutna hamu na marhahamaranggi. Dokkon ni situatua, dolok ni Sibaganding inna, dolok ni Sipangiringan, horas ma tutu hamu na marhahamaranggi, sai tongtong ma marsipairingiringan. Jadi las ma rohamuna. Tarlumobi ma di angkang nami dison. Las ma roham angkang ate. Ai molo nipaihutihut do ulaon on hampir 2 taon on tertunda. Alai mungkin songon nidok ni natuatua, leleng inna hatop adong pinaimana, hatop adong na nilumbana. Jadi on ma la mungkin rencana Tuhan na terbaik ate angkang ate. Jadi las ma roham, satongkin nai mungkin jadi ompung ma angkang ate. Alai unang antor ompung-ompung. Mauliate ma. Jadi songon tu ianakkon nami Fernando. Ya amang ya. Nangkaning nunga manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i. I ma na gabe ojahan ni keluargamu annon haduan sogot na laho sipangkeonmuna di pardalanan ni keluargamuna. Asi ma roha ni Tuhan, las ma roha ni Debata, sai dipasahat ma tu hamu angka pasupasuna. Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma gabe asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Jadi sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras, sahat ma hita suhutna mangolu, sahat ma hu panggabean jala sahat horas-horas. Songon i ma songon hata saotik sian hami. Jadi amang parmusik nami. Gabe, gabe, amang. Alana Parna do hami naron, babaen ma jo amang lagu Raja Naiambaton i. Na uli amang raja. Raja Naiambaton. Padan ni Raja Naiambaton. i dibahen ma di Sidalinmunte. Sadia godang anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Jadi sahat ma tu hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, boru, bere, ibebere. Ala mamereng partingkian hita ate. Inna rohanami, sude ma hita mandok hata ala sada ma pasahathon. Ndang i? Nipasahat ma tu abang. Suang songon i nang hata sian Cengkareng Tangerang, sian punguan Munte se-Tangerang Raya, dipasada abang ma saluhutna disi ate bang. Mauliate. Jadi mangkatai ma hita ompung. Parjolo ma tu ompung parjolo mangkatai. Dison hami sude jongjong ompung punguanta, i ma na adong di Pasar Kemis sekitarna, dohot na adong di Tangerang Raya. Sahali mandok ma hami ompung, mamereng situasi ma hita ompung. Jadi mansai las do rohanami ompung, didongani Tuhanta hita di bagasan sadari on. Dilehon dope hita hahipason na mangiring-iring hita sahat tu sadari on. Boi taadopi parbogason ni abang niba si Nando dison. Suang songon i tutu ompung, mandok mauliate godang do hami tu hamuna. Di siala gokhon dohot joujoumuna tu punguanta Munte na adong di Pasar Kemis dohot na adong di Tangerang Raya. Las ma rohamu ompung, sonari nga marsahotan pe anak abang si Nando on. Sai anggiat ma tutu hatop imana diliti andorna. Tubuan anak tubuan boru ma imana tutu dongan na saur matua. Sai keluarga na bahagia ma nasida tutu, keluarga Sitirion tu joloan ni ari on. Ho pe ompung, ditambai Tuhan ma di ho ganjang ni umur. Asa dohononku ma songon hata ni natuatua tu ho ompung. Asa hau simartolu ma i di tompak ni panamparan. Leleng ma ho mangolu ompung, huhut dihaliangi angka pomparan. Mauliate ma. Jadi songon i ma nang tu pengantin baru. Sama Abang Nando ya. Saya ucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Harapan kami semua di sini, semoga keluarga kalian keluarga yang diberkati oleh Tuhan, keluarga yang dikasihi oleh Tuhan. Jadikan kasih sebagai tali pengikat cinta kalian berdua. Ya, Nando ya. Sai hatop ma hamuna diliti andormuna. Tubuan anak tubuan boru ma hamu tu joloan on abang, nang songon i kakak niba. Donganmuna saur matua. Nang songon i tutu keluargamuna sude. Dilehon ma tu hamu angka hahipason dohot angka asi ni roha tu joloan ni ari on. Songon ompung naung parjolo dialap Tuhanta, mananginangi ma tondina sian ginjang. Unang be pingkiri ompung, sehat ma ho tu joloan ni ari on, ate ompung. Jadi dison hami ro punguan Munte na di dua wilayah, songon na pasahathon anggaran dasarta, hita do na mambahen ompung, tung so sadia godang pe on, sai godang ma pinasina on. Botima. Jadi dohononku ma songon hata umpasa tu pengantin baru. Di ginjang ninna arirang, di toru panggomgoman. Di hamu pengantin baru, sitongka ma adong hata sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa rimbur ni pangkat ma i tu rimbur ni hotang. Tu dia pe hamu mangalangka, disi ma dapot pansamotan. Patolu hali. Asa sahat-sahat ni solu ma i sahat tu labuan. Sai leleng ma hamu mangolu, tongtong didongani Tuhan. Botima. Ima tutu. Jadi ala naeng pasahathon anggaran dasar di punguan nami ma hami amang parmusik nami, baen hamu ma jo ende ni Parna i. Ende ni Parna, amang, baen hamu ma jo. Nian amang pinta-pintana. Na uli tulang, na uli tulang. Luar biasa, Bapak. Padan ni raja na ia patoni, ima. Impar roham ma i denggan-denggan. Tingki mambaen pesta parnai, tung tarida do sada ni roha. Kan so jadi marsiolian parnai, impar roham ma i denggan-denggan. Na idapaton ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Na idapaton ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Ai molo di Simalungun parnai, di Saragihon ma, di Simargara, na muse ma tu Tano Karo parnai, dibahen ma di Simarga Ginting. Ai molo di Tano Pakpak parnai, dibahen ma Banuarea, na muse ma tu Selatan parnai, dibahen ma di Sidalimunte. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Padang ni raja na iambaton i, i ma padang so boi oseon, siingoton ni angka pinomparna i, di parrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambaen pesta parnai, tung tarida do sada ni roha, na so jadi marsiolian parnai, di parrohahon ma i denggan-denggan. Na iambaton ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Na iambaton ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Emma songon na pambuat panggosi. Ai molo di Simalungun parnai, di Saragihon ma, di Simargara, na muse ma tu Tano Karo parnai, dibahen ma di Simarga Ginting. Ai molo di Tano Pakpak parnai, dibahen ma Banuarea, na muse ma tu Selatan parnai, dibahen ma di Sidalimunte. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Dorikkon ma amang panggola panggosi. Mauliate malambok pusu ma dohononnami tu hamu saluhutna na huparsangapi hami. Amanta raja dohot inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta dohot aleale, saluhutna angka na mangkaholongi hami di siala tumpak naung pinasahatmuna tu hami bona ni sihasuhuton dison. Holan hata mauliate ma do na boi pasahat hami tu hamu. Sude angka na denggan na binahenmuna i amang inang, sian Tuhanta ma dapotmu balosna. Mauliate ma di hamu, gabe ma jala horas. Jadi, kepada parumaen kami, inilah tumpak ataupun tanda kasih dari orang-orang yang bersukacita, dari orang-orang yang mengasihi kita pada hari ini. Bukan cuman keluarga besar ini yang bersukacita, semua bersukacita pada hari ini. Jadi kepada Boy, kepada anak kami dan parumaen, Boy, jongjong. Inilah tumpak, silakan ambil sebanyak-banyaknya. Bila perlu semua, nggak apa-apa. Tapi dengan catatan, tiga jari, ya, jangan pakai lima jari, semua tiga, tapi dengan sebanyak-banyaknya. Oke? Ini udah yang gede-gede semua ini, udah merah semua yang di atas ini. Satu, dua, tiga, ayo silakan ambil sebanyak-banyaknya, jangan dua biji, banyak semua. Lagi, lagi, lagi. Oh iya, masukkan ke kantong anak kami. I do, tepuk tangan dulu. Jadi, kepada parumaen kami, pertama sekali kami ucapkan selamat datang di keluarga besar Munte. Jadi, songon i ma tu hasuhuton bolon, tu angkang nami dison. Nion ma tutu angkang, molo tung songon on pe na boi tarpapungu hami sian saluhut angka na mangkaholongi hita, las ma roha ni. Ate ka ate, songon i ma, mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi, tulang raja bolon. Na uli amang boru. Ala naung singkop tulang, hujalo hami angka tumpak pangurupion sian na mangkaholongi hami. Marsantabi hami tulang, hupangke hami jo partingkian. Na uli, pangke hamu ma. Asa marsisisea jo hami angka na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Na uli. Gabe tulang. Jadi, di hita angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Munte. Molo hudokkon langsung ma tu abang nami par Bekasi. Asa hamu ma hahadoli na pasahathon tu angginta. Partingkian on pe pasahat ma tu anggi, tu hahadoli nami. Mauliate ma di anggi doli nami, di hita pe naeng di hahadoli ise ma na pasahathon hatanta. Dos ma rohanta molo aha pe na pasahathon. Mauliate. Tangkas ma tutu hita na marsipasangapan, na marhahaanggi. Sada do hita songon daion aek ni mual, ndang dua songon aek ni tuak. Di na mangkasuhuthon ulaon apala sadari on, hami ma sian hahadoli. Tinallik hulinghuling, tarida na holiholi. Molo hahana tong na mangkasuhuthon ulaon, anggina ma na gabe panamboli. Alani, di dos ni rohanta, hatanta na sian jabu i, tu anggi niba, ama ni Rafael Munte boru Pasaribu. Ho ma amang, na mangalusi sungkunsungkun manang sisa ni Raja Pasaribu, raja ni hulahulanta. On pe pinasahat ma partingkian on tu ho amang. Hula hami Raja Hasibuan. Mauliate. Gabe ma tutu jala horas, horas ma angkup ni na gabe. Mauliate ma di hamu protokol nami, suang songon i nang di hahadoli nami. Na pasahathon pangkataion tu hami hahaanggi dolimuna. Toho do tutu songon nidok ni natuatua, tinallik hulinghuling inna tarida sibuksibuk. Molo tinallik sibuksibuk, tarida holiholi. Marulaon hahadoli, anggi doli ma na gabe parsaut. Molo anggi doli na gabe suhut, hahadoli ma sipanomboli. Nuaeng pe, las situtu rohanta, mauliate ma di Tuhan, ala dapot do di hita songon nidok ni natuatua. Togu inna urat ni bulu, paihutihut bona ni salaon. Hot do hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Munte, ala tangkas do hita sisada ulaon. Nuaeng pe dipajolo hamu hami na gabe raja pangalusi di sungkun sise ni hulahulanta, Raja i Hasibuan. Hugabehon hami ma i mardongan mauliate, jala huulahon hami ma i di bagasan las ni roha. Alai nang pe songon i sada silompa gadung inna dua silompa uli. Molo tung na hami pe na mangalusi sungkun sise ni hulahulanta, sude ma hita pamoruon nasida dapotan uli. Huhut ni i haha doli di anggi dolingku. Ramba naposo dope na so tubuan latalata. Jolma naposo dope au na hurang mangantusi manang aha. Aek dia annon sala au di na mangalusi sungkun sise ni hulahulanta. Nanget goit hamu sian hambirangku ate, husiphon hamu sian siamungku. Asa denggan uli ulaonta on mardalan ate. Jadi mauliate ma, suang songon i nang di hamu raja di dongan sahutanami. Amang raja, inang soripada, tinallik hau situlan inna bontar do ianggo gotana. Hot do hita sisada ulaon, nang pe asing-asing margana. Asa mangarade ma hamu amang raja rap dohot hami, raja di dongan sahutanami. Mauliate ma, suang songon i nang di hamu raja di dongan tubunami, sian pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Rap ma hita amang inang soripada. Mauliate. Suang songon i nang di hamu raja ni boru, raja ni berenami. Ala hamu do na hupangasahon hami di na mangulahon ulaonta apala di tingki on. Rap rohanami hot ma hamu di hundulanmu. Unang mandaodao hamu. Aek dia annon hujouhon hami hamu asa singkop-singkop ate. Jadi mauliate nang di hamu saluhutna angka inanta soripada. Inang soripada, ala naeng mulaonnami ma mangkatai, ala naeng mangkatai ma angka raja. Antup hamu ma dembanmu inang, hot ma hamu di hundulanmu, paihutihut hamu ma hami mangkatai. Molo tung na mangkatai pe hamu, molo boi pangidoannami, unang ma nian pola sahat hubege hami ate, asa homi denggan ulaonta on. Mauliate ma. Suang songon i saluhutna horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Manalu, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Ambarita, hulahula na marhahamaranggi raja i Sihotang, raja i Simamora, raja i Lumban Gaol, raja i Manalu. Rajanami raja bolon, nunga jumpang di tingkina sahat di ombasna rajanami naeng pungkaonnami ma pangkataionnami dohot raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Ndang pos dope rohanami tulang di na mamuhai pangkataionnami apala di tingki on molo so parjolo hutangkasi parhundulmu. Boha tulang, nga tingpak parhundul ni tulang? Mauliate ma rajanami, jumpang do di tingkina sahat di ombasna tulang, ro hami pamoruonmuna marga Munte manjalo panuturion tu hamu saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami, asa tiroi hamu hami rajanami. Mauliate ma, suang songon i nang di parmusiknami. Asa saursauri hamu hami ate na mangkatai ate. Gabe mauliate. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Gabe amangboru. Nunga mangarade hami rajanami, partingkian on pe hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru, pangke hami ma partingkian on amangboru ate. Gabe tulang. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni saudagar na begu Hasibuan. Boru, bere, ibebere, songon i nang dongan sahuta. Hita pasonang ma di hundulanta, laho mamulai mulannami pangkataionnami dohot raja Munte. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta saudagar na begu Hasibuan. Na sian Huta Tinggi, Sitolu Ama, sian Parsoburan, sian Garoga, sian Simanosor, Somba Debata Sipirok, Hasibuan sian Simasom. Anggi doli, adong do hata ni natuatua mandokkon, torop pe bintang di langit inna sada do sigara ni api. Torop so piga di hita dison na marhahamaranggi, anggo ale anggo sada do anggo na gabe pangalusi. Jadi songon i nang di hamu, horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Di tingkina rajanami annon sungkun ni parsinabungnami do taringot tu parhundulmu. Jadi hupasahat ma pangkataion tu hamu Sian pomparan ni ompunta Saudagar na Begu na sian Garoga, hamu ma na marsiaturan, boru nami. Lamikon. Jadi songon i ma di hita punguan ni ompunta Saudagar na Begu Hasibuan. Nunga tapatangkas on di tingki na marria raja hita. Nunga sada rohanta. Tapasahat ma tu natuatua i angka na umposo ma jo. I ma amanta Sintua S. Hasibuan na mangalap boru ni raja i, boru Simatorang. Ulahon damang ma. Pos rohanami. Loloan na hinormatan, amanta raja, inanta soripada. Ala naeng pungkaonta ma tutu mangkatai di ulaon adat di bagasan sadari on. Pangidoannami antong saluhutna ma hita mangihuthonsa. Sampulu do ninna jarijari, tangan do botohon, ujungna i ma jarijari jala masiganjangganjangi. Parjolo ahu marsantabi. Atik tung adong annon na hurang lobi di pangkataion ni angka amanta raja na pinatujolo ni na mangkatai. Pangidoannami antong na uli na i ma tapareahi. Laos songon i ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Saudagar na Begu Hasibuan. I do tutu ulina. Bulung ni dangkana do ninna bulung ni rantingna, hata ni hahana do ninna hata ni anggina. Nangkaning nunga dipasahat hamu tu ahu pangkataion on songon raja di jolo, laho manise manungkun raja ni pamoruonta, Raja Munte. Hujalo ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha, alai hot ma hamu di siamun dohot di hambirangku. Atik tung adong annon angka na hurang lobi di angka pangkataionku tu raja ni pamoruonta, Raja Munte, dohot tu saluhutna tingkattingka ni hulahulanta. Nanget husiphon hamu sian hambirang jala goit hamu sian siamun, asa marture dohot denggan ulaonta di bagasan sadari on. Laos songon i ma nang di hamu raja ni borunami, raja ni boru, raja ni bere, jonok ma hamu di lambungnami raja ni boru, unang daodao hamu, ai godang annon siulaonmu na naeng sipasahatonnami di ulaonta di bagasan tingki on. Nga mangarade hamu raja ni boru? Mauliate ma. Laos songon i ma nang di hamu saluhutna raja ni dongan sahutanami. Amang raja, inang soripada, didok natuatua, tinallik landorung, bontar iagotana, sisauda ulaon do na mardongan sahuta, molo pe asingasing marganta. Jadi rap ma hita dison, amang raja dohot inang soripada, laho mangadopi raja ni pamoruonnami, Raja Munte. Tarlumobi ma di hamu na huparsangapi hami, horong ni hulahula dohot tulangnami. Hulahula Raja Sitorus, tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar, hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho, dohot hulahula naposo manang hulahula anak manjae Raja Barus. Rajanami, tulang na burju, nantulang na lagu. Molo humulai hami pe pangkataionnami dohot raja ni pamoruonnami, Raja Munte, ndang barani pulung hami na rajanami manorushon ulaon on. Anggo so jolo marpanangkasi hami tu hamuna saluhutna horong ni hulahulanami. Ai didok natuatua rajanami, di jolo hamu siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga sihaliangan, gabe raja panungkunan panuturi di hami raja ni pamoruonnami, raja ni pamoruonmuna. Amang raja, hulahulanami, tulang na burju. Na marpanangkasi ma hami di parhundul ni angka nantulang. Nunga singkop parhundulmuna rajanami di sabola siamunnami. Mauliate ma tulang na burju, nantulang na lagu. Annon di tingkina rajanami, ro do hami mangido panuturion tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Mauliate ma di hamu rajanami. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Boha, nga boi be pungkaonta amangboru? Gabe rajanami. Mauliate ma. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Martua Debata. Ala asi dohot denggan ni basana na mangiringiring manogunogu hita, gabe boi hita paadopadop pajumpang bohi di bagasan tingki on, i ma di ulaonta sadari on. Apalagi di situasi-situasi angka na parpudi on, na masa di tongatonga ni bangsonta nang di sandok portibi on. Dilehon Tuhanta di hita hahipason hahorason, gabe boi hita marnatambak. Antong martangiang ma hita nang tu Tuhanta, asa luhutna ulaonta sahat tu na mangujungi di bagasan sadari on. Sudena hita di bagasan hahipason dohot las ni roha. Amangboru, didok natuatua, tektek do ninna mula ni gondang, serser mula ni tortor, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Asa artia do bona ni ari, sipahasada bona ni bulan, tangga do balatuk, labalaba pandiloan. Molo mangkatai antong angka amanta raja, na ulina ma molo di ginjang ni pinggan panungkunan. Antong raja ni amangboru, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Gabe ma jala horas rajanami, asa barisbaris ni gaja ni na di rura ni pangaloan. Molo marsuru raja, na ingkon do oloan. Molo hatop nioloan, hatop ma ro angka pangomoan. Asa malluga ma palluga di tao ni pangururan. Nunga manggora hulahula naeng mamungka pangkataion, pasahaton ma tutu parjolo pinggan panungkunan. Borunami, pasahat hamu pinggan panungkunan tu hulahulanta, tampuk nai baen hamu tu hulahula i. Gini, ya. Mauliate ma amangboru di pintapintanami. Songon i ma nang di hita saluhutna raja na liat na lolo. Dison nunga hujalo hami pinggan panungkunan. I ma pinggan puti singkat ni pinggan pasu na hot di hundulanna. Alata ma on antong mangido mangelek tu Amanta Martua Debata, sai dipasupasu ma ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, di atas di ginjang ni pinggan pasu on, laos dibaen hamu do parbue siriburibur, parbue pir boras dohot sipir ni tondi. Amangboru, dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa emir na marbiur ma ninna di lambung ni hariara, sai sitorop pinompar ma antong hamu raja ni pamoruonnami, matangkang jala manjuara. Boras sakti, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondinta saluhutna jala lujuluju nang angka pansamotan pangomoan. Laos dibaen hamu do muse amangboru dison napuran sirata bulung, napuran sirata bulung. I ma demban mauliate, hasoloman ni inanta soripada, sipalas roha ni angka raja. Amangboru, asa gambar ni dairi ma ninna tu napuran ni Angkola, di bibir do anggo daina amangboru, di tolonan ma hinatabona. Asa napuran tanotano ma ninna rangging marsiranggongan. Molo pe badanta annon padaodao, dung simpul ulaonta on amangboru, anggo tondinta i ma sai tongtong ma masigomgoman. Amangboru, laos dison diparade hamu do ringgit na marmata, ringgit sitio suara, rupia na bolak na sinetak ni pamarentanta, i ma sitopion ni inanta soripada, sipalas roha ni angka amanta raja, laos songon i saluhutna angka loloan na torop on. Antong amangboru, asa jolo hugabehon hami ma jolo pinggan panungkunan on gabe pinggan panggabei. Gabe tulang. Amangboru, hubuat hami ma tolu lembar. Hau simartolu di tombak ni panamparan, didokkon, sai horas-horas ma hita, jala lam torkis-torkis, jala saluhutna hita sai dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Hupasahat ma sada pinggan panggabei on tu angka natuatua pangalambungi di Sabola Siamuntu. Hupasahat ma tu Ompung Sepa. Ia tu Ompung ma disi. Sada nai on, hupasahat ma tu angka natuatua manang angka naposo pe na mangalambungi di hambirangku, asa tu joloan ni ari on sisada ulaon hita jala rap marnatampak hita mangulahon angka ulaonta. Hupasahat ma tu abang niba Ompung Siahaan, aturhon ma abang. Molo sada nai on amangboru, didok natuatua, molo adong inna angka silas ni roha, tarlumobi di angka raja parhata, asa tio soarana mangkatahon angka hata, jala elek-elek tangiang pangidoan tu Amanta Martua Debata. Molo on dos ma rohanta ate amangboru, anggo on surung-surungku ma on. Gabe tulang, gabe. Didurung ninna pora-pora dapot sibahut. Molo adong antong angka surung-surung, angka silas ni roha di angka raja parhata, dipamasuk. Mauliate. Jadi, Hitting the bathroom, I just couldn't say hi. Pangaribuan ninna mansai uli do i panatapan. 'Cause I took so much time to reset my life, but in just panungkunan. Nuaeng antong pasahatonnami ma sada gabe pinggan pangalusi. Asa sada tahimuna, sada pangidoanmuna, jala sada hamu laho mangido angka pasupasu tu Amanta Martua Debata marhitehite angka ulaonta di bagasan sadari on. Antong hupasahat ma tu hamu amangboru pinggan pangalusi. Borunami. Pasahat hamu tu adopan ni raja i, tampukna be hamu tulang. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Hasibuan. Toho dapot songon nidok ni natuatua rajanami, dalan tu Pangururan ninna ingkon bolusan jambatan bosi. Nunga nangkin tangkas hupasahat hami tu raja i pinggan panungkunan. Mulak ma hape tu hami sada na gabe pinggan pangalusi. Asi marhite on rajanami, sada ma hami pamoruonmuna marga Munte mangalusi sungkun sise ni raja i. Mauliate ma rajanami, on pe di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte. Boru, bere, ibebere, suang songon i raja di dongan sahutanami. Nunga mulak tu hita sada pinggan pangalusi. Asa marhite on sada ma hita di na mangalusi sungkun sise ni hulahulanta ate. Inna rohangku annon ma tabagi dung simpul ulaon on ate. Molo tung lupa pe ahu, las ma rohamu. Mauliate ma. Jadi mauliate ma rajanami, partingkian on pe hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, antong tapungka ma di na mangkatai. Gabe tulang. Amangboru, marulahula hita tongtong mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di siala pangiringiringna panogudoguna di hita na marhula boru ro di saluhutna angka ontanganta tu pesta ulaon di bagasan sadari on, dilehon di hita haipasuk hahorason. Amangboru, nangkaning na sogot, holan sahat hami tu alaman ni hamuna amangborunami. Mintor mansai las situtu rohanami ditomutomu amangborunami hami marhitehite dohot angka gondang musik sabangunan. Tung mansai las rohanami rajanami. Jala holan dung sahat hami raja ni boru di tonga ni bagasmuna, mintor sigop do hamu pahembangkon lage tiar. Pintapintanta ma i antong, asa tiar ma ulaonta di bagasan sadari on. Jala dung hundul hami amangboru, jala dung hundul hita saluhutna di ginjang ni Amang Tiar, manang di hursi na hot na maratur on, mintor dipasahat amangboru do tu hami angka sipanganon silas ni roha, sipanganon na martudutudu, tudutudu na marsaudara. Tung mansai las situtu rohanami amangboru. Ai disi do dandina, disi do dandona, disi do nang daina, disi do nang tabona, sirsir sirana, hona asomna, lasiakna dohot andalimanna. Amangboru, sai pamurnas ma i tu bohi, saudara tu badan, sipasindak panaili ma i antong, sipaneang holiholi. Asa tangiang pangidoannami tu Amanta Martua Debata, songon na nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na manjalo elekelek tangiang pangidoannami tu Amanta Martua Debata, martamba ma antong sinadongan di hamuna singkat na mangalean. Amangboru, Ditambakkonna do i di hita ulaon ni halak Batak, sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung, sai jolo pinangan do inna amangboru asa nisungkun. Antong na manungkun ma hami nuaeng amangboru, di sintuhu ni sipanganon masak naung taparsaulihon i, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, asa tangkas ma hita maduma, tumangkasan ma na mamora, antong tangkas ma amangborungku marboaboa. Ini ma mandok mauliate. Jadi mauliate ma di sungkunsungkun ni raja i. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana tu hita saluhutna, tarlumobi ma di uduran ni raja i. Boi hita pajumpang bohi di bagasan las ni roha apala di tingki on. Suang songon i nang di hamu saluhutna hulahulanami raja i Hasibuan. Hipas do hamu rajanami na mandapothon hami. Hipas do nang hami pamoruonmuna na didapothon hamu di bagasnami on. Taringot tu sipanganon tulang songon hata situatua ma dohononnami, habangsa sosoit inna sogop tu rurarura. Sipanganon na hupasahat hami tu raja ni hulahulanami, sipanganon na so sadia. Ndada na mangkolit hami tulang, sijamaon ni tangan do rajanami na humurang, molo tung na mangkolit pe i, padokkon ma i di hami pamoruonmuna, asa anggiat boi umbalga haduan na laho sombahononnami tu hamu raja ni hulahulanami di ari na mangihut. Marbau tanduk inna marbau holiholi, godang sibutongbutong otik sipir ni tondi. Sai asi ma roha ni Tuhan dipasupasu ma i, asa pamurnas ma i tu pamatang, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i sipaneang holiholi, huhut sipasindak panaili. Bagot na marhalto inna na tubu di robean, horas ma hamu raja ni hulahulanami na manjalo, horas nang hami pamoruonmuna na mangalean. Andorang so hualusi hami sungkunsungkun ni raja i, hami tongtong mandok mauliate tu hamu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Mansai las situtu rohanami tulang, marlambok pusu hami rajanami. Ala nangkin nunga dipasahat raja i tu hami dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Asa marhite i tulang rap udur ma hami pamoruonmuna tu dolok tu toruan, tio panggabean, tio parhorasan jala tio ngolungolu dapothononnami tu joloan ni ari on. Dengke sahat ma i di hami rajanami, asa marhite tangiang ni raja i, sahat ma angka na denggan, sahat angka na uli, tarlumobi ma di angka pasupasu ni Tuhan tu hami saluhutna. Huta Tano Batu inna parasaran ni leangleang, horas ma hami pamoruonmuna na manjalo, tu gandana ma di hamu hulahulanami singkat ni na mangalean. Di na manungkun ma tutu nangkin raja i sintuhu ni indahan masak dohot lompan na so sadia i, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Rajanami raja bolon, panggabean parhorasan do tulang. Boti ma, mauliate. Mauliate ma amangboru na burju. I do tutu na pinarsinta ni hita manusia. Panggabean parhorasan do hape nidok ni sipanganon na taparsaulihon i. Tung mansai las situtu ma antong rohanami amangboru. Alai amangboru, didok natuatua, marangkup do na inna na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Antong ranting ni bulu duri jait ma sijaotan. Siangkup ni hata na uli, hata na denggan, panggabean parhorasan sinangkaning amangboru. Dia ma na naeng sitaringotan jala sibegeon ni pinggol, siparehon ni sude angka na torop on. Tung tangkas ma dihatahon amangborungku. Songon i ma, mauliate. Mauliate ma muse di sungkunsungkun ni raja i, tangkas ma tutu alusannami raja i, asa tangkas ma inna uju Purba, tangkasan uju Angkola, tangkas ma tutu hita maduma, tangkasan ma hita mamora. Rajanami raja bolon, ompunta raja di jolo inna martungkot siala gundi. Adat naung pinungka ni ompunta na jolo, siuruthonon ni na parpudi. Ia balga anak pangolihonon, ia balga boru pahutaon, balga bulu godang inna denggan do baenon hitehite. Molo tung adong anak dohot boru magodang, jujuan motong angka marhite. Nuaeng pe hupaboa hami ma tu raja i, siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan. Alai rajanami, parjolo ma hami marsantabi di jarijari sampulu pasampulu sada on simanjujungnami tu tua dohot sahalak. took so much time to reset my life, but in just one look, I'm back. Forget that I could have anyone I like, but now all I Laos hita do muse haduan. Rajanami raja bolon, di na manguduti pangkataion manang pe ulaonta di piga-piga ari na salpu, i ma di na patua hata dohot marhusip na gogo. Siala i di na manogot di buha ni ari, ro do hami pamoruonmuna marga Munte mandapothon hamu raja ni hula-hulanami raja i Hasibuan di bagas ni raja i. I ma sisada tangiang hita mamuhai na uli, mamuhai na denggan di ulaonta sadari on. Laos rap mangudurhon hita nangkin rajanami boru dohot anak ni huria ni Tuhanta i, anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami, di na laho manjalo pamasu-masuon parsaripeon sian joro ni Tuhanta marhite-hite naposona i. Mauliate ma tutu di Tuhan, ala nunga dijalo anak dohot borunta pasu-pasu na sian Tuhanta i. Nuaeng pe rajanami, asa dohot ma hamu mamasu-masu, i ma i anaknami helamuna, borumuna parumaennami, dohot hami sude pamoruonmuna. Asa anggiat gabe rumah tangga sitiruon nasida di jolonta. Asa anggiat gabe keluarga siboan las ni roha nasida di tonga-tonganta, tarlumobi ma di tonga-tonga ni masyarakat. Taringot tu somba ni adat, somba ni uhum na naeng sipasahatonnami tu raja i, pos do rohanami di raja i. Ndang ampehononmuna so boi tarhutung hami. Umbaen ulaon on hami tulang ndang na mangasahon hinadok hami. Jala tangkas do huboto hami, ia raja ni hula-hulanami raja i Hasibuan, ndang na pola sigulut sinamot. Parbahul-bahul na bolon do raja i, sihorus na lobi, sitambai na longa. Barita ni lampedang inna mardangka do bulung bira. Haburjuon ni raja ni hula-hulanami raja i Hasibuan tu na marboru, tarbarita do ro di dia. Nuaeng pe rajanami elek-elek pangidoannami. Apala di tingki on ma nian, di ari na uli, di bulan na denggan, di parlambok ni mataniari on, hupasahat hami tu hamu raja ni hula-hulanami, i ma somba ni adat, somba ni uhum, i ma sinamot ni boru ni raja i. Boti ma tulang, siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan i. Mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru na burju. Nunga tangkas dihatahon amangborungku, dibaritahon amangborungku udut ni barita gabe, barita horas, dos do tangkongna dohot tuakna amangboru. Baringin sabatola inna tolu ranting sangkambona. Molo adong tutu anak dohot boru magodang, sitongka ma i na matua doli-doli, sitongka na matua na marbaju. Asa uli antong saut ma i asa marhot ripe. Nangkaning tutu na sogot nunga ro halak amangboru tu tonga ni bagasnami, i ma laho mangalap borunami, jala mamuhai na uli, mamuhai na denggan. Antong tangiang pangidoanta ma i tu Amanta na martua Debata, asa dipasu-pasu ma tutu keluarga na baru i, naung nangkaning rap hita mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasu-pasu parbagason sian adopan ni Debata marhite-hite naposona i. Anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Antong dohononnami ma amangboru na burju. Uli do ninna pinggan puli, alai ummulian dope pinggan pasu. Horas ma borunami naung pinamuli pinahuta tu Raja Munte, sai tongtong ma keluarga i dipasu-pasu Tuhan. Laos nangkaning diuduti amangborungku, didok amangborungku, laos di bagasan tingki on ma hamu ro raja ni pamoruonnami, laho pasahathon somba ni uhum, somba ni adat, huhut pasahathon sinamot ni borunami tu hami raja ni hulahulamuna, Raja Hasibuan. Alani amangboru, na marhata sinamot ma hita nuaeng. Olo tulang. Na uli ma amangboru molo songon i. Nunga pitu lilinami, paualu jugianami, nunga mansai las situtu rohanami tutu. Ai ro ma hamu hape raja ni pamoruonnami, Raja Munte, laho manggohi hajutnami. Pat ni gaja ma tu pat ni hora amangboru. Anak ni raja do hamu, pinompar ni na mora jala pahompu ni na mora. Barita ni lampedang ninna mardangka bulung bira. Barita hamoraon, barita hagabeon, barita haburjuon ni Raja Munte. Nunga tarbarita i sian na jolo sahat ro di nuaeng. Antong amangboru, sadia godang ma horbona, sadia godang ma lombuna, sadia godang ma hodana, sadia godang ma jaguarna, asa adong pakeonnami molo ro muse tu huta ni halak amangboru on. Sadia godang mas, sere dohot perakna dohot rupiana na bolak i. Asa huboto hami amangboru laho paradehon ingananna. Tangkas ma dihatahon amangboruku, ai nunga marpaima hami amangboru. Botima. Jadi mauliate ma muse di sungkunsungkun manang pe ni pangidoan ni raja i, nian tulang na patut do i sude jaloonmu sian hami. Siala ni balga ni sahalamu tua dohot pamatang ni raja i. Taringot di hamoraonnami tulang, manang pe di hamoraon ni ompunami na jolo i, toho do i rajanami. Ndang parsoadaon i. Alai tulang tangkas songon na binotomu, di pigapiga taon na parpudi on, dung ro ma na masa on tulang, i ma si korona on. Ala adong paraturan pamarenta, PSBB inna na uju i, PPKM inna sonari tulang, ndang boi be hami mangula rajanami. Ala holan na i jabu ma torus tulang, habis ma sude i rajanami. Tinggal holan pasipasina nama. I pe ndang tarhatahon be tu raja i. Nian mandangguron tu dolok do iba mangalehon tu hulahula. Alai tulang, hansit do tangan mandanggurhon na so ada. Rajanami raja bolon. Elekeleknami tu raja i asa tung sangap raja i di ulaon taruhon jual dohot ulaon sadari ma nian pesta unjuk on. Hupasahat hami ma tu raja i somba ni adat somba ni uhum, i ma sinamot ni boru ni raja i jala rambu pinudun. Hupasada hami ma pangidoan ni raja i. Isi ma hodana, isi horbona, isi lombuna, isi muse ringgitna, perakna dohot rantitimasna. Hupasada hami ma i rajanami, i ma di hepeng na cinetak ni pamarentanta, i ma rupiah. Rajanami raja bolon, molo tung siat elekelek pangidoannami tulang, asa sisahali mangelekhon, sisahali manombahon ma hami rajanami di sinamot ni boru ni raja i. Botima rajanami elekelek pangidoannami, mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Molo au amangboru, mintor huolophon do i. Alai dison do hami angka na marhahamaranggi, raja ni boru, raja ni bere, tarlumobi ma na huparsangapi hami raja ni hulahula dohot tulangnami. Antong amangboru, lehon hamu ma jo di hami tingki asa hupaliat jo pangkataion on. Dung i pe annon hualusi hami elekelek pangidoanmuna, raja ni pamoruonnami, Raja Munte. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Songon i nang raja ni dongan sahuta. Na rohangku molo hita na mardongan tubu dohot raja ni dongan sahuta, sahata ma hita ate. Naung sian jabu i ma nangkaning hatanta, boha, paliatonku dope pola pangkataion on. Ndang pola be ate, mangiot angka tingki. Alai tu hamu ma raja ni borunami. Nangkaning tangkas do dibege hamu elekelek pangidoan ni paribanmuna pamoruonnami Raja Munte. Didok nasida di sinamot ni anggimuna i, di sinamot ni maenmuna i, di sinamot di borunami, na naeng pasahaton ni Raja Munte tu hami hulahulamuna Raja Hasibuan. Didok nasida nangkaning sisahali mangelekhon, sisahali manombahon. Asa pasadaon nasida di bagasan rupia na cinetak ni pamarentanta. Alai hupasahat hami ma tu hamu pangkataion raja ni borunami. Molo didokkon paribanmuna pe nangkaning sahali mangelekhon, sahali manombahon, asa elek hamu nasida, asa godang dipasahat nasida tu hami hulahulamuna, i ma sinamot ni maenmuna i. Hupasahat hami ma tu hamuna raja ni borunami. Hamu ma siaturan. Mauliate ma di hamuna hulahulanami raja i Raja Hasibuan. Songon i ma di hita raja, di hita boru Hasibuan, asa dison ma hita. Nunga so be tasuna. Mauliate ma di hamuna, di hamuna hulahulanami. Uli jala denggan dope tutu hami tutu pangkataionmuna dohot tu na naeng paribannami raja i Raja Munte. Sian hami borumuna. Nunga sada rohanami, dia ma na tau sipaulahonnami, i ma niulahon hami apala di bagasan sadari on, di hamuna horong ni hulahulanami, raja i Raja Hasibuan, boti ma sian hami, borumuna boru Hasibuan, boti ma, mauliate ma. Jadi i nama sian hamu borunami. Molo hurang godang annon dipasahat paribanmuna, tambai hamu ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, raja ni hulahula dohot tulangnami. Hulahula raja i Sitorus, tulang raja Sitorus, bona tulang raja Pangaribuan, tulang rorobot raja Sianipar, hulahula na marhahamaranggi raja Silaen, raja Naibaho, dohot hulahula naposo manang hulahula anak manjae raja Barus. Rajanami, tulang na lagu, tulang na burju, nangkaning tangkas do dipaihutihut hamu pangkataionnami dohot raja ni pamoruonnami Raja Munte. Dielek sangap pangidoan nasida tu hami raja hulahula nasida Raja Hasibuan. Asa di sinamot ni ibebere pahompumuna i didok nasida sisahali manombahon, sisahali mangelekhon ma nasida, dipasada nasida di bagasan rupia na mararga na sinetak ni pamarentanta. Rajanami, tulang na burju, ndang barani hami mangolophon, mangkatahon jala manjalo sinamot ni ibebere pahompumuna i, ianggo so jolo mangido panuturion hami sian hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Songon na hudokhon hami nangkaning rajanami, di tingki na ro do hami mangido panuturion, pangajarion sian hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Ai andalu do ninna pandudai, anduri pamiari. Hamu do raja ni hulahula na malo mangajari jala tulang na burju manuturi. Antong rajanami, di ulaon sadari on, asa tuturtuturi hamu hami, ajari hamu hami raja ni pamoruonmuna, asa tung puluk rohanami manggabehon, mangkatahon elekelek pangidoan ni raja ni amangborunami Raja Munte. Partingkian on rajanami, hupasahat hami ma tu hamuna di angka tirket ni pangkataion, hamu ma rajanami na masiaturan. Borunami. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami, raja i Hasibuan. Ala naung dipasahathon hamu, dipandarhon hamu pangkataion tu hami horong ni hulahula dohot tulang. Alai amangboru, lean hamu ma jo partingkian tu hami ate, asa marsialapan hata ma jo hami sian horong ni hulahula dohot tulangmuna. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Sitorus, tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar. Nangkining nunga tangkas tapaihutihut jala rap umbegesa hita di pangkataion ni raja pamoruonta Raja Hasibuan, di na laho pasahathon panuturion, manjalo panuturion sian hita horong ni hulahula. Boha, ise ma hita na pasahathon hata panuturion tu raja ni pamoruonta Hasibuan? Songon i ma, songon na didokkon ni natuatua ma, sada silompa gadong, dua silompa ubi, tung hami hulahula pe na pasahathon, sude ma hita taruli ate. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami Raja Hasibuan. Nunga sada rohanami sian horong ni hulahula dohot tulang, bona tulang, tulang rorobot. Denggan jala uli do dipaihutihut hami pangkataionmuna dohot raja ni pamoruonmuna Raja Munte. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do antong gabe, ala rap do hamu marsipaolooloan. Boti ma rajanami, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula dohot tulangnami, naung mangalehon panuturion pangajarion tu hami raja ni pamoruonmuna. Nunga tung barani be hami rajanami mangkatahon mangolophon sinamot ni ibebere pahompumuna i. Mauliate ma di panuturion ni hamuna hulahula dohot tulangnami. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Tangkas do dibege hamuna, dipatangita hamuna angka pangkataionnami, raja ni hulahulamuna, hami dohot angka borunami, hami na mardongan tubu, songon i tarlumobi panuturion sian raja ni hulahulanami. Sian pangkataionnami pe amangboru, ninna rohangku, nunga tangkas boi diambil amangboru kesimpulanna. Alai amangboru, aek na tio do hami na riongriong di pinggan pasu, hulahula na burju do hami na sai girgir, tongtong mamasumasu. Antong hatahon amangborungku ma, sadia godang ma balga sinamot na naeng sipasahatonmuna tu hami sinamot ni borunami. Songon i ma amangboru. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Suang songon i nang di angka paribannami, tarlumobi ma di uduran ni horong ni hulahula dohot tulang ni raja i. Mauliate ma tulang ala digabehon raja i do elekelek pangidoannami, i ma taringot somba ni adat somba ni uhum na naeng sipasahatonnami, sisahali mangelekhon, sisahali manombahon ma hami. Nuaeng pe rajanami andorang so huhatahon hami muse, asa lean hamu jo hami partingkian, asa tangkas tutu diida raja i na sada hami pamoruonmuna, suang songon i boru dohot berenami. Tarlumobi asa hujalo hami jolo panuturion sian horong ni hulahula dohot tulangnami. Songon i ma tulang. Ulahon hamu amangboru. Mauliate. Jadi on pe di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, boru, bere, ibebere, suang songon i raja di dongan sahuta. Nunga apala tangkas nangkaning taelek raja ni hulahulanta raja i Hasibuan, asa sisahali mangelekhon hita, sisahali manombahon di sinamot na gok i. Nuaeng pe andorang so hita hatahon muse tu raja i, sahat ma tu hita partingkian. Parjolo ma hupasahat hami tu hamu boru dohot berenami asa urupi hamu hami. Boru dohot berenami, sada ma hamu. Boru ni Parna ma tong. Jadi mauliate ma di hamu rajanami, di hulahulanami, di hita boru. Boru ni Parna, tuson hita. Di hamu angka ama, dongani hamu angka boru ni raja i. Na boha do nuaeng na muruk gondang sian sabu sutunginna. Tuson hita. Jadi songon dia, dos rohanta, ise ma hita na laho pasahathon? Dos rohanta, sada ma silompa gadong, dua silompa ubi, sada ma mangkatahon, sude ma taruli, gabe jala horas. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, raja i Raja Munte, so jongjong do hami pungar ni Parna. Rajanami raja bolon tulang na burju, tangkas do didok hamu, jonok hamu di lambungnami. Jonok do hami rajanami di lambungmu, jala hupatangitangi hami do di saluhut di angka pangkataion ni hamu, hulahulanami maradophon hula ni hulahulanami, raja i Raja Hasibuan. Antong raja bolon, mauliate ma di Tuhan, di elekmu, di sombamu tu hula Hasibuan. Na burju do anggo hulahula Hasibuan on, dioloi do angka pangidoanmu, di hita pe sahali mangelekhon sahali manombahon. Molo sian hami rajanami raja bolon, sipangihuthon ma hami. Molo tung songon i pasahaton ni raja i, rade ma hami mangurupi. Anggo ate ni tulangan, unang antong i hami. Tinggal lama hami na tung dana, ate. Mauliate ma sian hami, boti ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, namboru nami, nunga tung pos roha nami mangkatahon bilangan ni sinamot tu raja ni hulahulanta ate. Suang songon i nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, raja di dongan sahuta nami, asa sisada hata ma hita ate. Amang raja, ate, gabe jala horas. Tarlumobi ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Manalu, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Ambarita. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sihotang, raja i Simamora, raja i Lumban Gaol, raja i Manalu. Raja nami raja bolon, di jolo hamu siaduan, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu raja panuturi dohot raja panungkunan. Nunga tiba tingkina raja nami sahat di ombasna tulang. Naeng ma hami pasahathon somba ni adat somba ni uhum tu raja ni hulahula nami raja i Hasibuan. Ndang pos dope roha nami raja nami, ndang pir tarontok nami mangkatahon manang pe pasahathon somba ni adat somba ni uhum tu raja ni hulahula nami raja i Hasibuan, molo so parjolo dituturi hamu hami tulang. Nuaeng pe asa tuturi hamu ma hami raja nami, jala raja i ma na marsiaturan. Boru nami. Boru nami. Mauliate ma di pamoruon nami, Raja Munte. Na ro hamu manjalo panuturion sian hami hulahulamu dohot tulangmu. Hugorahon ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Pakpahan, tulang Raja Manalu, bona tulang Raja Lumban Gaol, tulang rorobot Raja Ambarita. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Sihotang, Raja Simamora, Raja Lumban Gaol, Raja Manalu. Nunga ro pamoruonta Munte na manjalo panuturion sian hita horong ni hulahula dohot tulang. Ise ma hita na naeng pasahathon panuturion tu pamoruonta? Boha di tulang nami, tulang rorobot nami Raja Ambarita? Hami ma tulang, mauliate. Uli ni Tao Toba molo nitatap sian Tarabunga. Uli ma molo dos roha di angka na sahundulan hulahula dohot tulang, nunga be dos roha. Amangboru, nunga hupaihutihut hami pangkataionmu dohot hulahulamu, dongan parhundul nami Raja Hasibuan, las roha nami umbegesa, nangetnanget jala lambok-lambok hamu masiaduan roha. Dohonon nami ma, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe na marhula boru, ala nunga tangkas hamu masipaolooloan. I ma hata panuturion sian hami amangboru, mauliate ma. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami, na pasahathon hata panuturion tu hami pamoruonmuna. Nunga tutu pos roha nami, nunga pir tarontok nami tulang, naeng mangkatahon manang pe pasahathon somba ni adat somba ni uhum tu raja ni hulahula nami. Mauliate ma raja nami. Jadi di hamu hulahula nami raja i Hasibuan, nunga dos roha nami tulang, sada nang tahi nami, pamoruonmuna marga Munte, boru dohot bere nami, tarlumobi ma nunga hujalo hami panuturion sian horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Jadi tulang, boha tulang, huhatahon ma tulang. Gulithon amangborungku ma. Gabe ma. Ia di hamu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Ia somba ni adat somba ni uhum na naeng sipasahatonnami tu raja i apala di tingki on, i ma godangna 50 juta rupiah jala rambu pinudun. Taringot tu suhi ampang na opat dohot angka panandaion, pos rohamu rajanami. Rade do antupannami di tonga ni mangajana. Songon i ma tulang elek-elek pangidoannami rajanami. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Molo ahu sandiri amangboru, pintor huolophon do i las rohangku, alai jolo, lata pe na lata, duhut-duhut do sibutbuton. Hata pe tapahata-hata raja ni amangboru, tong do raja ni hasuhuton manang paidua ni suhut sisungkunon. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton bolonnami. Tangkas do nangkaning tapaihut-ihut elek-elek pangidoan ni raja ni pamoruonta. Didok nasida, sisahali mangelekhon, sisahali manombahon, disi ma hodana, disi ma horbona, disi ma lombuna, disi ma mas dohot perakna, godangna 50 juta rupiah. Jadi hupasahat hami ma tu hasuhuton. Hamu ma olophon. Mauliate ma anggi doli. Didok natua-tua, dangkana do ninna rantingna, hata ni hahana ninna hata ni anggina. Gabe ma denggan-denggan, ulahon ma denggan-denggan dohot raja ni pamoruonta Munte. Babuti ma sian hami suhut, babuti ma. Mauliate ma amang natua-tua. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Dung nga dos be rohanami, dung nga dos be tahinami di elek-elek pangidoan ni amangborungku, nangkaning didok amangboru godangna 50 juta. Antong pasahat hamu ma amangboru. Gabe ma tulang, mauliate ma di raja i, di bona ni hasuhutonnami. Asa turun ma hamu saluhutna, asa tapasahat sinamot tu raja ni hulahulanta. Sude ma hamu turun, dongani hamu. Amang pandenami. Gabe, gabe rajanami. Alai naeng pasahathon somba ni adat somba ni uhum ma hami tu raja ni hulahulanami. Na uli rajanami. Asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Gabe. Jongjong hita saluhutna. 10, 20, 30, 40, 50. Pasahat hamu tu raja ni hulahula. 10, 20, 30, 35, 50. Pas, pasahat hamu ma tu hasuhuton. Mangarade ma hamu hasuhutonnami, asa ro raja ni pamoruonta na pasahathon sinamot ni borunta. Horas, horas, horas. Jadi boha di hamu hasuhutonnami, nunga tangkas be sahat dijalo hamu sinamot ni borunta i? Oke, mauliate ma. Jadi tauduti ma amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma muse tu sijalo bara. na manjalo Sintua S Hasibuan boru Silaen, mangna Ompu Rino. Na pasahathon, asa intor rade-rade hita. Na pasahathon keluarga Bapak Kopen Munte boru Sihotang, ompung ni si Benaya. Ompung ni di ginjang, na di ginjang ai. Pasahat. Musik. Tauditi ma amangboru. Gabe tulang. Tu pasahat hamu ma muse tu simolohon. Na manjalo Nyonya L Hasibuan boru Naibaho manang Naisaut. Na pasahathon keluarga Sintua M Munte boru Manalu, Ama Sandro. Ndang na ganti on tege Simanjuntak. Oh, olo. Kan on boru Muli po tugu ba. Sada-sada adi. Musik. Musik. Tauduti ma amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma togu-togu batahi tu ibotona Renaldi Hasibuan. Tangkas baen hamu amangboru. Iboto ni. Gabe tulang. Na pasahathon keluarga ompung ni si Rizky Munte boru Lumban Gaol. Di hita suhut on angka naung marhadohoan asa sikop-sikop, jadi asa tiur ulaonta on mardalan. Musik. Na mangihut ma amangboru, pasahat hamu ma tu paribanna, na manjalo E Sibuea boru Hasibuan mangna ama ni Mikael. Na pasahathon keluarga Bapak Sindi Munte boru Hutajulu. Musik. Jadi, amangboru, gabe tulang. Pasahat hamu ma tu tulang ni parumaenmuna, tu tulang ni borunami. Gabe tulang. Hah? Rap pasahathon ma hita tulang ate. Jadi hasuhutonnami. Asa turun ma hita sude. Pasahathon upa tulang boru Muli. Hita. Asa patuduhon hamu tulang ni borunta. Laos dison ma tapasahat angka pinggan panganan tu saluhutna horong ni hulahula. Upa tulang boru Muli. Laos songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Naeng ro ma hami rajanami laho pasahathon upa tulang tu hamuna dohot angka pinggan panganan. Mangarade ma raja i asa ro hami laho pasahathon. Tu hasuhuton, laos dison ma pasahat hamu saluhutna angka pinggan panganan tu saluhutna horong ni hulahulanta. Sigop-sigop dibaen da. Nga rade be, asa tapaido musik. Nunga be? Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng ro ma hami mandapothon hula-hula nami, tulang nami saluhutna laho pasahathon upa tulang. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma. Jongjong ma hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Boha raja nami, nunga tangkas sahat saluhutna pinggan panganon tu hamuna. Molo adong dope raja nami na so sahat, rade dope hami pasahathon. Boha raja nami, nunga singkop saluhutna, mauliate ma di hamu raja nami. Tauduti ma amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma 10 amplop tu bapatua dohot bapaudana na parjolo, tu M Hasibuan boru Silitonga, S Hasibuan boru Sitorus, Nyonya A Hasibuan boru Marbun, Nyonya M Hasibuan boru Situmorang, Sintua B M Hasibuan boru Sipahutar, S Hasibuan boru Pakpahan, M Hasibuan boru Lubis, D Hasibuan boru Nababan, J Hasibuan boru Pasaribu, J Hasibuan S boru Siahaan, hasahatanna Nyonya, kan? M Hasibuan boru Silitonga, manang na ama ni Rafael. Na pasahathon keluarga B Munte boru Nainggolan, 10 amplop. Hasahatanna Nyonya M Hasibuan boru Situmorang, Ompu Jessica. Musik. Mauliate ma. Tauduti ma amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma onom amplop tu ompungna. J Hasibuan boru Silaen, S Hasibuan boru Siregar Ompu si Sepa, Nyonya H Hasibuan boru Simatupang, B Hasibuan boru Ritonga, P Hasibuan boru Hutapea, Isniur D J Hasibuan boru Sibarani, hasahatanna S Hasibuan boru Siregar Ompu si Sepa. Na pasahathon keluarga ompu ni si Wahyu Munte boru Manullang onom amplop. Asa sigop-sigop hita. Adong do datana si. Tapahinsa. Asa mangarade hian annon R Hasibuan boru Barus, ama ni Nove. Pahinsa ma ompung. Lean hamu jo dalan, lean hamu dalan. Musik. Mauliate ma amangboru, tapauduti ma, pasahat hamu ma tu ibotona 15 amplop, na manjalo R Hasibuan boru Barus, ama ni Nove. Na pasahathon keluarga Sintua M Munte boru Hutasoit 15 amplop. Amang Arade. Musik. Horas. Horas. Tauduti amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma tu namboru dohot paribanna 17 amplop. Hasahatanna Nyonya Sibuea boru Hasibuan, Ompu Mikael. Na pasahathon keluarga Bapak Johannes Munte boru Sibuea 17 amplop. Musik. Na mangihut ma amangboru. Gabe tulang. Tu pariban ni suhut dua amplop. Na manjalo D Silaen boru Sitorus, ama ni Edwin. Na pasahathon keluarga Bapak Maria Munte boru Siahaan. D Silaen boru Sitorus. D Silaen boru Sitorus ada? D. Hah? D Silaen boru Sitorus. Ya. Mauliate ma, pasahat hamu musik. Mauliate ma amangboru, pasahat hamu ma muse tu bere ni suhut tolu amplop. Hasahatanna F Simanjuntak boru Sinulingga, ama ni Kesia. Baen. Hasahatanna keluarga Bapak Elsi Munte boru Sinambela. Bapak Elsi Munte boru. M. Simanjuntak boru Sinulingga, ama ni Kesia. Jalo, jalo ma. Bere ni suhut. M. Pasaribu boru Batobing, F. Simanjuntak boru Sinulingga, R. Pasaribu boru Siahaan, hasahatanna F. Simanjuntak boru Sinulingga. Musik. Musik. Na mangihut ma amangboru tu punguan ma. Gabe, tulang. Tu punguan Saudagar na Begu Hasibuan dohot boruna se-Jabodetabek. Hasahatanna Ketua Umum Johnson Hasibuan SE, L. boru Siahaan S.Sos. Mana Pak Luki. Na pasahathon pengurus Punguan Munte boru bere Pasar Kemis Kotabumi, keluarga T. Munte boru Lumban Siantar. Ama Juma, Juna. Lean amplopna i. Nga? Unang sude maniopi, asa hulahula. Musik. Musik. Mauliate ma amangboru. Asa tung singkop saluhutna amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma pinggan panganan tu hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Mauliate tulang, mangarade ma raja i, ro ma hami pasahathon pinggan panganan tu hamu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Amang raja pandenami. Di hita na mardongan tubu, jongjong ma hita saluhutna, ai naeng ro ma ala naeng pasahathon pinggan panganan ma hami tu raja ni hulahulanami raja i Hasibuan. Asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Jongjong ma hita saluhutna. Asa rap pasahathon hita. Musik. Nange somba on tu hulahulanta, nange somba. Horas. Mauliate ma amangboru. Jadi di hita na marhahamaranggi mardongan tubu, dison nunga tajalo pinggan panganan sian raja ni pamoruonta, hot ma hita di hundulanta be, sahat ma annon tu hita dung laho simpul ulaon on. Mauliate. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Ndang lupa hami di tulang ni helanami. Asa boha amangboru, hami ma manggorahon. Jadi mauliate ma rajanami, hami ma manggorahon, raja i ma na pasahathon, na tarboti ma tulang. Na uli ma amangboru. Jadi di hamu horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Manalu, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Ambarita. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sihotang, raja i Simamora, raja i Lumban Gaol, raja i Manalu. Rajanami raja bolon, di partingkian on pe ro ma hami pasangaphon hamu, pasahathon tanda ni las ni rohanami, i ma tintin marangkup, dohot saluhutna hamu horong ni hulahula dohot tulangnami. Asa mangarade ma raja i. Botima, bona ni hasuhutonnami, turun ma hamu. Jadi bona ni hasuhuton, asa tapasahat tintin marangkup tu tulang ni helanta. Asa sude hasuhuton na di ginjang turun hamu. Aha do on? Hasuhuton na di ginjang, tolong cepat. Adong do goar-goarna, pung ndang tasokola huborahon do, adong. Amang raja pandenami. Gabe, gabe, raja. Alang naeng pasahathon pinggan panganan ma hami, tarlumobi ma di tintin marangkup. Asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Gabe, raja. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu horong ni hulahula dohot tulang ni pamoruonnami Raja Munte. Saluhutna ma hamu dohot uduranna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di saluhutna di pasupasu na dipasahat tu hita. Jadi dison ro do hami Raja Hasibuan mandapothon hamu Raja Pakpahan, haha parhundulnami. Haha parhundul, mauliate ma di Tuhanta. Nuaeng nga gabe martutur hita. Jadi nangkin raja haha parhundul dipasahat pamoruonta do tu hami lompan juhut. Sian lompan juhut i, amangboru, hupasahat hami ma tu hamu tanggotanggo dohot tuak na tonggi. Asa tanggo ma nang partuturonta, tonggitonggi nang saluhutna angka ulaonta di jolo ni ari on. Pasahat. Songon i nang sinamot. Nangkin dipasahat Raja Munte do godang tu hami sinamot. Tanda ni hita naung sisada boru, haha parhundul, hupasahat hami ma sinamot deba tu hamu. Naung sada boru hita, pasahat. Jadi amangboru, jadi raja parhundul, adong do hata ni natuatua, ho pe jabu, ho mardulangdulang. Pangidoannami haha parhundul, boru ni ise pe dialap bere i, hot ma i boru ni tulang. Nuaeng nga dialap beremu, i ma borunta. Hot ma i gabe borumu. Molo di hutamuna ba borumu ma i. Molo di hutanami ba borunami. Hami ma partubu, hamu panundu. On pe hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, atik adong na laho sihatahononmu. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di tiur ni ari denggan ulaonta, i ma ulaon pamasumasuon dohot ulaon adat na tapatupa di tingki on. Di hamu anggi parhundulnami Raja Hasibuan. Las rohanami di hamu anggi parhundulnami. Dipasahat hamu do antong tanggotanggo na bolon tu hami haha parhundulmu Raja Pakpahan. Na patandahon ma i antong asa tanggo partuturan di hita sian tingki on sahat tu joloan ni ari. Molo sanggah adong antong ulaon di pamoruonta Raja Munte, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudinami. Dipasahat hamu dison songon aek sitiotio, tuak na tonggi. Asa tio ma di hita antong pansarian, lomak angka siluluan tu joloan ni ari on ditumpahi Amanta na martua Debata. Dipasahat hamu tong sinamot na nijalomuna i sian pamoruonta Raja Munte. Las ma tutu rohanami. Lomak ni na silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu antong mangalangka tu joloan ni ari on, sai tongtong ma dapotan di angka pangomoan. Di hamu anggi parhundulnami, saonnari tutu berenami mangalap borumu, boru ni raja i, boru Hasibuan. Molo berenami on, sian dia pe antong mangalap boru tong do borunami. Didok na tuatua, hot pe ninna jabu i, hot do i margulanggulang. Sian dia pe antong bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Molo di jabumu borunami, borumu boru Hasibuan. Molo ro tu jabunami, dohononnami do, borunami do i, boru Pakpahan. Jadi songon i ma na boi tarpasahat hamu tu anggi parhundulnami. Sai ditumpahi Amanta na martua Debata ma hatop berenami on, borunami on, dililiti andorna. Jumpang na jinalahan, jala dapot angka na niparsinta ni rohana tu joloan ni ari on, tinumpahan ni Amanta na martua Debata. I ma sian hami haha parhundulmu, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Botima. Emma tutu. Musik. Musik. Oke, tulang. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi hamuna, ompunta dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk ni anak nami on. Nunga urur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangolion. Na naeng pasahathon tintin parangkupan na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Bulung na martambuk, bulung ni simarhasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Jadi songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi. Molo tung pe adong tulang na so dapot dope songon pinggan panganan tanda silas ni rohanami, rade dope hami pasahathon rajanami. Molo nunga singkop be, mauliate ma di hamu saluhutna hulahula dohot tulangnami. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu haha parhundulnami Raja Pakpahan. Ala nunga tangkas hita sisada boru. Antong haha parhundul, rap ma hita dison laho mangadopi raja ni pamoruonta Raja Munte. Mauliate ma jalo. Jadi songon i do amangboru, nunga tung mansai las situtu rohanami di sude angka pambahenanmuna tu hami raja ni hulahulamuna Raja Hasibuan. Amangboru, dos do nangkokna dohot tuatna. Atik tung adong na naeng sipangidoonmuna sian hami raja ni hulahulamuna Raja Hasibuan, tangkas do hami, intap ni na tarbahen hami na tolap hami, sai na oloannami do hamu raja ni boru. Pasahat hami partingkian on. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahulanami Raja i Hasibuan. Nunga singkop tutu rajanami hupasahat hami songon somba ni uhumnami, somba ni adatnami tu hamu raja ni hulahulanami. Rajanami, didok na tuatua, napuran tanotano inna gatapgatip di pardembanan. Horas ma hamu raja ni hulahulanami na manjalo, horas nang hami pamoruonmuna na mangalean. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami somba ni adat, somba ni uhum, songon palas roha ni raja ni hulahulanami Raja i Hasibuan, las ma rohamu rajanami. Nuaeng pe tulang, ndang dope huhatahon hami nunga didadap raja i di apala pusupusunami. Adong do na naeng sidohononnami, sipangidoannami tu hamu raja ni hulahulanami. Asa marhite ulaonta sadari on tulang, gok pasu hami saluhutna pamoruonmuna, tarlumobi ma di anaknami, helamuna, borumuna, parumaennami. Pos do rohanami di raja i ala huboto hami do tangkas di angka nantulangnami partonun na malo do. Jala i rajanami mangelek mangido hami asa sude ma hami pamoruonmuna ulosi hamu marhite ulos herbang. Antar songon i ma asa gok pasu hami tulang dung mulak sian inganan on. Boti ma rajanami, elekelek pangidoannami. Mauliate ma amangboru. Toho do i na didok ni amangboru i, anggo angka nantulangmuna angka na malo martonun, pos ma rohamuna amangboru. Alai saluhutna do hamu ulosannami raja ni pamoruonnami. Alai molo pe tung hupasahat hami ulos herbang di bagasan pitu on 17 bulung, las ma rohamuna. Alai anggo ulos titohon sadari raja ni boru, saluhutna do hamu raja ni pamoruonnami ulosannami. Songon i ma pasahat hami. Gabe ma rajanami, mauliate ma. Tung pe di pandohan ni raja i 17 bulung na naeng pasahatonna raja i tu hami marhite ulos herbang. Songon na nidok ni raja i do muse, pos do rohanami tulang. Gok pasu do hami mulak sian inganan on saluhutna pamoruonmuna marhite hata gabe hata pasu marhite ulos na tinonun sadari. Hugabehon hami ma i rajanami. Jadi tulang santabi, songon pangkataionta di pigapiga ari na salpu, ala adong inna permintaan ni anakkonnami helamuna, borumuna, parumaennami songon na marende inna tulang. Jadi na rohanami sambil persiapan raja i na pasahathon ulos hela, annongan marende nasida, i ma elekelek pangidoannami. Alai dung sahat tusi rajanami, parjolo ma dipasahat raja i, i ma ulos pansamot. Tarsongon i ma tulang. Borunami, baen hamu jo bangku disi. Hasuhutonnami pe turun ma sude. Turun ma hasuhuton bolon laho pasahathon ulos Pasahathon ulos pansamot. Di hita angka na marhahamaranggi, asa tong hasuhutonnami turun ma sude hamu. Dongani hamu bona ni hasuhutonta. Hutoru, hutoru ma, hutoru. Jadi pengantin udah siap nyanyi nanti ya. Satu lagu. Dua, satu. Satu aja ya. Ngeliat waktu. Dua apa satu? Jadi hasuhuton na ginjang asa tadongani hatubuhon laho pasahathon ulos pansamot. Di hamu hasuhutonnami, asa turun hamu, dongani hamu bona ni hasuhutonta. Hasuhutonnami, halo. Amanguda. Olo. Dongani hamu bona ni hasuhutonta manjalo ulos pansamot. Tapasingkop, tapasingkop. Ini sudah jam 3 lewat 10. Singkop-singkop tabaen, hatop-hatop. Tes. Jadi di pudi ni hasuhuton ma hita. Boru nami, lehon hamu mik on. Nah, turun do. Turun do. Au, au. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Martua Debata. Di sude asi dohot holong ni rohana, boi hita marnatampak na marhula marboru. Di hamuna ibotongku, di naung ojak naeng parsaripeon parrumatanggaon ni helanami rap dohot borunami dison, sian tonga bagas joro i marhite parhaladona. Ito hasian, tangiangnami tu Amanta Martua Debata, asa penggeng saur matua ma ibotongku laho mangiring sude angka pomparanmi. Nuaeng ro hami hulahulam laho pasahathon ulos pansamot on. Tangiangnami tu Amanta Martua Debata, anggiat ma manopoti na uli, mansapoti na denggan, haroroan ni pasupasu sian habinsaran sahat tu hasindutan, anggiat ma penggeng saur matua ibotongku manggomgom sude angka pomparanmi, asa dolok ni Parmatua ma masitatapan tu dolok ni Panamparan, penggeng saur matua ma ibotongku sahat sitorop pomparan. Nuaeng pasahat ma ulos pansamot i. Emma tutu, Tulang. Baen musik. Jadi, oke. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma marsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap pamudur hita tu dolok tu toruan. naeng marende jolo boru dohot helanta. Jolo digorahon ma pengantin asa boi. Laos disi ma susu, unang be pola pinda hamu sian i. Laos disi ma, unang be pola pinda sian i, disi ma. Di situ aja. Di paningalonmi di ahu damang. Boha ma pangantuhku di ho damang. Pasahat ma damang uju ni ngolumi asa runtimu marhasohotan. Tudos tu poda i. So sanga di joput do sipir ni tondi tu simanjujung ni na parumaenmi. Tu Situmali i. Parsilompok ma hami damang, rap dohot parumaenmon, alusi ahu na joujou on. Marsangkap ho amang, uju ni ngolumi asa runtimu marhasohotan. Olo i do damang, ulu-ulu i do na suman, tudos tu podami. So sanga dijaput do sipir ni tondi i tu simanjujung ni na parumaenmi. Nunga maromur ho amang, tu na so haulaan i tu Situmali i. Parsilangkon ma hami damang, rap dohot parumaenmon, alusi ahu na joujou on. Parsilangkon ma hami damang, ungkit tong ma udeanmi, apusi ma na ilukhon. Langsung burju ni dainang. Habis tu damang, sahat ma muse tu dainang. Satu dari inang ya. Dari parumaen. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianju au goarna on. Holan humongkop do i. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma. Mauliate ma inang. Toho ma ho pandaure di ngolu ni sude na gelleng on. Mauliate ma inang di sude halojaonmu. Amin. Ganjang ma umurmi inang, paihutihut hami sude gellengmu. Las ni ari, holan humongkop gellengmu. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma. Mauliate ma inang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma. Mauliate ma inang. Toho ma ho pandaure di ngolu ni sude na gellengmu. Toho ma ho pandaure di ngolu ni sude na gellengmu. So ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. dua. Gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho. Borhat ma ho. Borhat ma ho. Tangiangki. Tubu alang, tubu singkoru, tubu anak-anak, hamu tubuan boru. Na sangap jala na martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho. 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 Rap helangki. Di na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho, borhat ma ho, borhat ma ho, borhat ma ho. Rap helangki. Tubu alang, tubu singkoru, tubu anak-anak, hamu tubuan boru. Na sangap jala na martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho. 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 Rap helangki. Gabe ma ho. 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 Rap helangki. Tes, tes. be. Dison. Ro do bapakmu dohot omakmu. Mamboan ulos sahalak. Di saluhutna i, inang hasian. Nunga ditodo ho helanami, i ma Fernando Munte. Sai anggiat ma tong marhite-hite ulos hela on siganjang rambut do on, sitorop rambut. Sai marsahala ma Amanta Debata marhite-hite ulos na pinasahat ni bapakmu dohot omakmu. Gabe ulos panggomgomi ma on di helangku nang borungku, maranak marboru ma borungku, sai rongkapmu, gabe ma helangkon rongkapmu mamora tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhanta Debata. Jadi apala hurang pas dope au, ala matua i pangarantoan, dipasahat abang ma. Manambai hata ni anggingku dison. Nuaeng pasahatonnami ma ulos hela on. I ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Goarna ma daina tangiangnami tu Amanta Martua Debata. Asa tong ganjang umurmuna, torop pomparanmuna, asa bintang na rumiris, tombun na sumorop. Maranak pe hamuna helangku dohot borungku, marboru pe antong torop. Nunga didin mate hamuna songon dia pe angka na masa nuaeng on. Alai sada tangiangnami tu Amanta Martua Debata naeng siulaonmuna, didok di na tarsurat i. Dai jala haida hamu ma denggan basa ni Jahowa, martua ma baoa na marhaposan tu ibana. I ma songon pedoman di helangku dison. Tu ho boru hasian, ia si Maria dipeop do hata i, jala dipahusorhusor di bagasan rohana. Molo dipangke hamuna helangku dohot borungkon, pasti tu dia hamu mangalangka. Pasupasuon ni Debata do hamuna ari andop on. Ia tepek pe tibokhon do hami hata na uli on. Tibok ma di Amanta, dilehon Amanta Debata. Na uli do na denggan. Horas hamuna borungku dohot helangku. Horas hami angka simatua, botima. Horas ma tutu, tulang. Musik. Musik. Olo, tulang, olo. Borhat ma dainang, tubu alak, ho inang, tubu singkoru. Horas ma dainang, tubu anak, ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, donganmu gabe helangki dongan matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsangkot, ai tibu do au ro. Sirang pe au sian ho, tondingki gumonggom ho. Mengkel ma dainang, sai unang tumatangis ho martutuk ia. Ingot martangiang, asa horas hamuna laho nang na tinggal. Unang pola Dison manambai ulos hela, helangku hasian. Alana hita bangso Batak patandahon naung helangku, ima Fernando Munte dison, huboan do amang hela sarung hela. Jala makna ni sarung hela on, hela hasian. Molo di hami pesta Hasibuan, pintor hatop ma lopeshon on. Molo di paradaton di hami Hasibuan. Alai molo di hamu pamoruonnami Munte, ba ingkon seledakkononmu ma on di abaramuna. Jadi mudah-mudahan ma sarung hela on marlapatan di helangku, gabe sarung hela sipanggomgomi ma on di helangku. Unang pola marsak ho. Unang pola marsak ho. Ai tibu do au. Ai tibu do au. Sirang pe au sian ho, tondingki humonggop ho. Mengkel ma dainang, sai unang tumatangis ho martutup ia. Ingot ma tangiang, asa horas hamuna laho nang na tinggal. Anakku na burju, anak hasianku. Sambil tapahinsa ma ate. Anakku na lagu, ingot do ho amang di angka poda ni natuatuami. Dung hupaborhat ho na marsikola i tu luat na dao i amang. Benget do ho amang, benget do ho manang na hansit i. Molo huingot do sude tahe amang, pangalahom naung salpu i, sipata lomos do natuatuamon di sihabunian i. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, di na jinalomi amang. Jumpangmu do amang, jumpangmu. Martobat hita tu pengantin. Molo tu parmusik annon pe dung simpul ulaonta. Jadi borunami, baen hamu ma jolo bangku dua disi. Tauduti ma muse rajanami. Gabe amangboru. Pasahat hamu ma muse ulos pamarai hasahatanna keluarga Bapak Kopen Munte boru Sihotang, ompung ni si Benaya. Ulos tu pamarai na pasahathon Sintua S Hasibuan boru Silaen, Ompu Rino. Jadi di hita na pasahat angka ulos asa hatop-hatop hita ate, asa boi denggan di tiur ni ari borunta, helanta, diboan pamoruonta tu Tondongbaginda. Sintua S Hasibuan boru Silaen, Ompu Rino. Ulos tu pamarai. Unang dao-dao, Ompu Rino. Ompu Rino. Tu hita na pasahathon ulos asa singkop-singkop, hatop-hatop ma ate. Sude mangarade, unang dao-dao. Mauliate. Dohot angka ulos diparade hian ma langsung. Nunga be? Tapasingkop, tapasingkop. Ya, musik. Oke. Mauliate ma di hamuna pamoruon nami. Nuaeng nunga rade hami laho pasahathon ulos pamarai on. Goarna ma daina. Asa dapot ma na uli, dapot ma na denggan, taringot di ulos na ganjang on, sitorop rambu on, anggiat ma tu ganjang na barita gabe, tu ganjang na barita horas di hamuna, gabe sahat hamuna sitorop pomparan. Ia tung songon i pe nian ulos na hupasahat hami on, las ma roha ni borumuna, lumasan ma roha ni tondimuna, pabuti ma da. Musik. Dipasahat raja i ma muse ulos tu simanggokhon, hasahatanna keluarga Sintua M Munte boru Manalu, Bapa Masandro. Ya. Musik. Dipasahat raja i ma muse tu ulos siuntiampang. Ulos. Hasahatanna keluarga Bapak Benaya Siregar boru Munte. Ulos tu sihuntiampang na pasahathon E Sibuea boru Hasibuan, ama ni Mikael. Ai tong i do tong. Hah? Musik. Jadi na mangihut ma muse rajanami, i ma ulos todoan tulang. Alani mamereng partingkian hita tulang ate. Jadi di hita pe na marhahamaranggi ala mamereng partingkian hita. Sahali sia ma marjojor dison. Na parjolo ma tu bapatuana ompu ni si Rizky boru Munte boru Lumban Gaol. Ompu ni si Rizky. Simbolon. Na paduahon tu ibotona keluarga R Sinaga boru Munte. Keluarga R, singkop-singkop hamu molo jou. Asa hatop. Keluarga R Sinaga boru Munte. Nga na mangihut keluarga Ompung Aurel Sinaga boru Munte. Tu parorot. Keluarga, tuson, tuson hamu. Abe mangatur ho, tuson ma hamu, asa ro ma hamu tuson. Dison, sabulon, sabulon. Mangihut keluarga Sinaga boru Munte, sabulon. Na mangihut muse keluarga H Simanjuntak boru Munte. Na mangihut muse keluarga B Munte boru Nainggolan. Na mangihut muse keluarga ompung ni si Wahyu boru Manullang. Ompung ni si Wahyu boru Manullang. Na dia on? Ro hamu tuson, abang. Na mangihut muse keluarga Sintua M Munte boru Hutasoit, Bapak Irma. Na dia on? Oke. Na mangihut muse keluarga Bapak Johannes Munte boru Sibuea. Bapak Johannes. Oke. Na mangihut muse keluarga Bapak Maria Munte boru Siahaan. Bapak Maria. Na dia? Parpudi. Oke. Agak ilean jarak, agak ilean jarak, asa hatop. Agak jarak. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia. Oke. Aturhon ma anggi, aturhon. Sudah, sudah. Aturhon ma anggi, apa, harus pas sembilan. Pitu. Agak jarak, tulang. Alai son do. Sada. Sada nai, ayo. Ompung ma, ompung. Ompung ma, ro di media kami. Ayo, cepat, cepat. Kakak ikut. Ya, kau bayar langsung. Biar cepat. Sada. Santabi, tulang. Sada. Olo. Nga, tulang. Dua. Tuson. Nga. Tolu. Daong, ni tusi. No tuson. Tolu. Tolu. Idia do. Beda, enggak, sama ini. Opat tuson na, tulang. Tuson. Opat. Ibaen jarak asa geser hamu saotik. Opat. Lima tuson na, tulang. Lima. Son, tulang da. Mangihut muse onom tuson. Onom tuson. Pitu, santabi, tulang. Pitu, tuson. Tolong diperhatikan, tolong diperhatikan. Ya. Ualu, tuson. Geser hamu saotik. Nga? Sia, ke sini. Lobi sada, ndang na hurang. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia. Pas do. Pas do sia. Boasa boi lobi? Nga? Oi do? Gabe, sahalak ma hamu mangkatahon, tulang, ate. Jadi, boa-boa inanta Saboda Siamun ma molo pasahat ulos. Boa. Hah? Iya. Molo pasahat ulos di siamun ma ama inanta, ate. Asa suman berengon, ndang margellok annon. Jadi mauliate ma di ulaonta sadari on di las ni rohanta. I ma di hita na marhula boru. Marhite ulaonta sadari on, pinta-pinta nami tong sian hamu, sian hami saluhut horong ni hula-hulamuna. Anggiat ma tutu dilehon di hita hamuna angka ganjang ni umur. Songon i nang angka rajoki tu hamuna tu joloan ni ari on, didok natuatua, pir pongkipongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondimuna, toboktobo ma pansamotan, marhite ulaonta sadari on, di tangiangnami, parhitean ni tangiangnami, pasahatonnami ma ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Hapal ma nang pangomoan, ganjang ma nang umurmuna saluhutna. Boti ma. Musik. Musik. Yang memberikan ulos tadi tetap di tempat, tetap di tempat, tetap di tempat. Horas. Horas. Tetap di tempat. Unang be mulak na pasahat ulos nangkaning, tetap di tempat. Jadi na mangihut muse rajanami. Sia ma muse. Na parjolo hasahatanna tu punguan Parna Total Purati, keluarga Bapak Robi Sidabutar. Keluarga Bapak Robi Sidabutar. Na paduahon keluarga H. Purba boru Munte. Keluarga H. Purba boru Munte. Na patoluhon keluarga T. Munte boru Hutajulu, Ama Sindi. Ama Sindi. Nga hudia imana? Bah. Sian on, abang. Sada tu punguan Parna. Na mangihut muse tu boru ni punguan Munte Kotabumi. H. Purba boru Munte. Na mangihut keluarga T. Munte boru Hutajulu. Na mangihut Pendeta Ompung Rafael Munte boru Manullang. Pendeta Ompung Rafael Munte boru Manullang. Adong do halakna? Adong, oke. Na mangihut P. Gultom boru Munte. P. Gultom boru Munte. Pasingkop hamu. Asa top. Na mangihut muse keluarga Bapak Kenny Manullang boru Munte. Bapak Kenny Manullang boru Munte. Idia on, Bapak Kenny, adong? Patop hamu inang, amang. Na mangihut muse keluarga D. Siahaan boru Munte, Ompung Sean. Ompung Sean. Oke. Na mangihut muse tu punguan Cengkareng Tangerang, ndang ro boru, keluarga Armada Munte boru Purba. Nga, na mangihut muse. Jadi ingkon dapot do inna parsinabung tulang. Tontu ahu ma sada dison tulang ate. Ba i do tong. Asa huatur on jo. Agak paranggak hamu, asa adong annon aha. Sada, dua, tolu, opat, lima, sada do on, onom, pitu, ualu, sia. Ah, ingkon dison do tong inanta soripada ate. Mauliate. Pasahat hami ma tu hamu rajanami songon hatana. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamuna raja i, Raja Munte. Ro do hami marga Hasibuan pasahathon ulos tu hamuna. Antong las ma antong rohamuna manjalo, songon i ma nang hami na pasahathon, ba boti ma parmusiknami, baen hamu ma amang musik na hombar tusi, boti ma. Horas! Horas. Horas. Jadi na parpudi sa rajanami sahali tolu ma tu punguan, tulang. Na uli, na uli. Jadi jongjong ma hita dison punguan Ompu Manuntun Munte. Hasahatanna keluarga Bapak Elsi Munte boru Sinambela. Punguan Pasar Kemis Kotabumi, hasahatannya T. Munte boru Lumban Siantar. Amajuna. Tu Punguan Munte se-Tangerang Raya, keluarga Sintua Linghot Munte boru Hutauruk. Angkangnami. Jadi di hita na marhahamaranggi, ala ulos tu punguan do on, tu angka pengurus-pengurus ni punguan ni raja ni amangborunta, asa marnatampak hita sian pudi mandongani angka ota laho pasahathon. Jadi na parjolo, abang niba J. Hasibuan boru Pasaribu, Ama Sintia, Isniur D.J. Hasibuan boru Sibarani, Ama Samuel, Abang J. Hasibuan, SE boru Siahaan, Sos. I ma. Na mandok pasahathon Amang J. Hasibuan boru Siahaan ma. Pasar Kemis. Jadi, horas ma di hamu amangborunami. Horas, Tulang. Tarlumobi di hamu angka pengurus-pengurus ni punguan. Punguan ni Raja Munte. Molo pengurus so silojolojo do. Ingkon parbahulbahul na bolon do hamu, partataring na so ra mintop. Jadi ingkon siap do hamu dilagalagai, nang pe na denggan do angka hamu. I do anggo pengurus ni punguan biasana. Jadi dison ro do hami amangboru pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Surungsurungmuna do sebagai pengurus. Pangidoannami tu Tuhan, asa ganjang ma umurmuna di na mangurus angka sude na niurusmuna, gabe ma Punguan Munte na adong di luatmuna on. Saluhutna ma hamu. Jadi pasahatonnami ma ulos siganjang rambu. Parmusik. Baen hamu ma musik na bersih. Oke, horas. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Hasibuan. Gabe, amangboru. Nunga tung mansai las situtu rohanami, Tulang, marlambok pusu hami rajanami. Naung dipasahat raja i tu hami ulos herbang. Alai Tulang, tangkas songon na binotomu. Godang do hami dison pamoruonmuna. Jala ndang na pala sude hami dapotan ulos herbang. Siala i rajanami, asa sude hami pamoruonmuna taruli dapotan pasupasu, pasahat raja i ma ulos na tinonun sadari. Mauliate ma rajanami. Na uli, amangboru. Jongjong ma hita. Ro ma hulahulanta pasahathon ulos na tinonun sadari. Jongjong hita saluhutna. Jadi di hita saluhutna, ala laho pasahathon ulos tinonun sadari ma hita tu raja ni pamoruonta. Asa jongjong hita saluhutna. Nang angka paniaran, jongjong ma hamu. Toe ma, jadi musik, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe, gabe. Dedeng, dedeng. Dedeng. Oke, sorry. Dedeng, dedeng do. Oke. Dedeng, dedeng. Baen damang ma. Jadi mauliate ma rajanami, nunga tutu las ni rohanami marolopolop nang tondinami, naung pinasahatmuna tu hami marhite ulos herbang. Jala sude do hami taruli pamoruonmuna marhite ulos na tinonun sadari. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hamu raja ni hulahulanami. Nuaeng pe di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Munte, boru, bere, ibebere. Suang songon i raja di dongan sahuta dohot aleale. Suang songon i nang di dongan tubunami sian pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Nunga dipasahat raja ni hulahulanta tu hita ulos na tinonun sadari. Asa marhite on gok pasu hita, taruli hita, mulak sian inganan on. Ninna rohanami annon ma tabagi ate. Dos rohanta. Mauliate ma. Jadi mauliate ma rajanami. Nunga tutu singkop tulang na dipasahat hamu ulos herbang, ulos na tinonun sadari, hata gabe, hata pasu, mardongan dohot tangiang ni raja i. Sai Tuhanta ma tutu na pasauthon i sude di hami pamoruonmuna. Mauliate ma rajanami, nuaeng pe adong dope rajanami na naeng sipasahatonmu tu ianaknami helamuna, borumuna parumaennami. Tarlumobi ma hata gabe hata pasu tangiang ni raja i. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma tulang. Mauliate ma tutu raja ni amangborunami. Dok hamu ma anakmuna dohot borunami, hundul di jolo, ai naeng pasahathon ulos holong ma tutu. Gabe tulang, gabe. Kepada pengantin, pengantin, turun. Dongani hamu namborunami, tiop hamu ala susah do mangalangka disan. Pengantin dongani hamu tu toru turun. Namborunami, botonami. Botonami. Parbue ni holong ma hita tu hela dohot borunta, asa marnatampak ma hita. Nanget, nanget, pelan, pelan, pelan. Pelan, turun. Jangan sampai jatuh. Jadi di jolo ma, songon i do baenonta. Molo na sian parsoburan antong songon hasuhuton di jolo ma nasida. I do. Udur ma hami. Udur ma hamu. Jadi songon i ma, asa maigor hita, hamu inanta i maigor hatop-hatop baen hamu. Nasida do. Molo bona ni hasuhuton hot ma di atas. Nasida do, hulahula i do mangadopi. Toe marganjang ma hita tu pudi sekaligus. Nga sore on. Ndang sahat. Anggo di Tonggo Raja jam 4 selesai, buti ma on. Idia ma sahat jam 4 on. Di hamu hasuhuton. Hasuhuton ni Hasibuan, tu son hamu bang. Tu son hamu, tu son jongjong. Di pudi ni pengantin. Na hundul na jolo i, tu son hamu, tu son. Holan hasuhuton ma jo parjolo kan, dung annon mangalean ulos na di pudina i, baru tu son. Son ma jo, son, i do. Ro hamu tu son, hasuhuton bolon i, ro bang son, ho ma parjolo pasahathon, son. Tu son. Ai, nga pasahathon ulos holong tu borunta. Ba, do, ndang sonang ulosna. Jadi tu son hamu inang, tu son hamu. Op, ulos, jolo pang, ba dung i. Ia non, ho i son muse. Maigor hatop-hatop. Ba dung i marudur angka borunta tu pudi. Jadi ba, nga boi be pulanta mangkatai. Jadi molo didok natuatua sada silompa ubi, dua silompa gadong. Sude ma hita naung taruli, molo tung holan sahalak pe mangkatahon, boha dos ma rohanta disi. Mamereng hita di partingkian ate. Jadi boha, ise ma hita na mangkatahon? Hah? Jadi ito lae, mauliate ma Tuhanta. Nunga jadi be cita-citamu marumah tangga na baru. Sai rumah tangga na bahagia ma hamu tu joloan ni ari on ate. Jadi dison ro do hami angka hula-hulam mamboan ulos, dalan parhitean do on sian Amanta Debata, asa dipasahat tu hamu pasu-pasuna. Ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmu. Ulos sitorop rambut, torop ma pomparanmu tu joloan ni ari on. Ulos na hapal do, las ma roha mangke on. Nipatingkon hujur ma na di topi ni tapian, tung tu dia pe hamu ito lae mangalangka, sai tusi ma hamu dapat parsaulian. Tubuan laklak, tubuan singkoru, mardangka bunga-bunga, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu saur matua tu joloan ni ari on. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, ia nunga pasahat hami ulos on tu hamu, sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan, botima. Parmusik ma hami. Gabe, Amang. Jadi songon i do di ho inang dohot ho amang hela. Ahu selaku babatuam nian, adong do manang na piga opat hami amongmu, alai ikirim do dison, mangkirim ma nasida, ahu ma na ro utusan. Jadi nunga tung las rohangku di pestamuna on, anggiat ma marolop-olop tondimuna. Manjalo pasu-pasu gabe pahohot sian Amanta Martua Debata. Ia tung songon dia pe annon ulos na pasahat hami on, manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan ma, horas ma hamuna dohot helangku, horas hami angka natuatuamuna, botima da. Musik. Musik. Ayo. Baringin sabatora, na tolu ranting sangkapona, sanga ise na martoba, na ingkon do marhasohotan. Ndang muba masimpirok, sada bagas tolu bungkulan, mata pe so ra tasorot, molo diingot parungkilon. Jambatan ni si Pindoli, muara i muara bai, janjinta na sadoli, molo Hengki Hasibuan. Di Podolo, dari Namboru, tolu dai dalan Siboga, nang so marsipangkulingan, asal ma marsiparutotan. Oke. Oke, jadi. Lanjut. Iya. Oke, lanjut terus. Joget terus. Rah. Ya. Oke, joget terus. Iya. Angkon sangkai inang tua do i sude. Udah, nah, udah, udah. Ito na kebun jeruk. Oke, ito na kebun jeruk. Ito na, putar. Iya. Oh, ibotona Taman Mini. Ndang muba masimpirok, sada bagas tolu bungkulan. Oke. Mata pe so ra tasorot, molo diingot parungkilon. Ibotona pertama, Taman Mini. Muara i muara bai, janjinta na sadoli, molo diingot parharisari. Di Podolo martimbang, iya, tolu dai dalan Siboga, nang so marsipangkulingan, asal ma marsipangkulingan. Ompungnya. Rohangku pe tarhirim siala longang mida i, mida dengke bidoan ni inanta i. Bengkel suping ma antong da, bina ni dakdanak i, mida dengke bidoan ni inanta i. Adina do, adina do simatuangku, simatuangku, adina do simatuangku. Ora mandulo, ora mandulo boruna i, boruna i, ora mandulo boruna i. Ini Bapak Tua Masalah. Diboan do dengke jahir nasa i. Adina do, adina do simatuangku, simatuangku, adina do simatuangku. Ora mandulo, ora mandulo boruna i, boruna i, ora mandulo boruna i. Diboan do dengke jahir nasa i. Uda bo dari Bogor. Uda bo dari Bekasi. Lanjut terus. Joget aja terus. When I was a little baby, baby, mama won't want me that way. The more I gotta feel back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas town. In the more Sahali sataon do songon on. Gotta feel back home. Goyang terus. Cabut parsapuluan ribu. Oh, and then gotta feel, gotta feel, gotta feel very much. In the more gotta feel back home. Leak kamu tidur. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas town. In the more gotta feel back home. Iya. Pasok. Lagi. Namboru Buju. Iya, lagi. Namborumu semua itu. Oke. Lanjut. Mauliate ma di hita saluhutna. Oke, sip. Horas. Iya, dipasada, dipasada, batu tukar dosi, pasada tukar musik sude. Iya do. Jadi, songon i ma di hamuna raja ni hulahula dohot tulang nami, raja nami na burju. On ma tingkina, on ma ombasna, tu hamu hami mangido tangiang tarlumobi hata pasupasuan. Atik tung adong na naeng sipasahatonmu raja nami tu hela nami, boru nami pahompumuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hulahula nami raja i Sitorus. Tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar, tulang ni boru, hulahula marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho, hulahula anak manjae Raja Barus. Raja nami, di angka tingkat ni angka pangkataion hamu ma na mangaturhon, hupasahat hami ma partingkian tu hamu raja nami. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu pamoruon nami marga Hasibuan. Dapot ma tingkina, dapot ma ombasna. di hami horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna. Alai amangboru, lehon hamu ma partingkian tu hami ate. Suang songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Sitorus, tulang Raja Sitorus, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Sianipar, hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho, hulahula naposo anak manjae Raja Barus. Molo siat pangidoan sian hami horong ni hulahula Sitorus, parjolo ma sian hamu raja ni hulahula anak manjae, dipasada ma muse dohot hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, Raja Naibaho. Dung sidung muse sahat ma tu tulang rorobot. Ujung ni muse tu hami ma na gabe panggomgom di hulahula Sitorus dohot tulang Sitorus. Mauliate. Alai molo sahali nai marpangidoan hami tu hamuna horong ni hulahula na marhahamaranggi dohot manjae, sisada hata ma hamuna jala sisada gondang. Partingkian hupasahat hami tu hamuna. Parjolo ma sian Raja Barus, Raja Silaen dohot Raja Naibaho. Tu jolo ma hamuna. Sahali nai Raja Barus. Adong do? Painsa hamu. Raja Silaen. Hulahula marhahamaranggi, Raja Silaen, Raja Naibaho dohot Raja Barus. Asa sahali masuk ma hita, mandok hatana ris ma hita sian tiap hulahula, alai gondangna sada ma, tarsongon i ma ra ate. Songon i ma amangboru ate. Raja Barus parjolo. I do amang kan, Raja Barus do parjolo. Raja Barus ma parjolo. Olo, olo. Raja Barus, adong do Raja Barus? Raja Silaen. Hamu jolo amang. Raja Silaen. Songon i ma di hita hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen. Asa so ma hita marnatampak. Jadi songon i ma di hamu laenami dohot ibotonami, pamoruonnami Raja Hasibuan. Dison ro do hami hulahula na marhahamaranggi Raja Silaen, manggohi gokhon dohot joujoumuna di naung manjalo pasupasu parbogason, i ma berenami dohot borunami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Pangidoannami antong tu Amanta Martua Debata, gabe rumah tangga na gok pasupasu ma on rumah tangga ni berenami on, rumah tangga sitiruon di jolo ni hita jolma, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Laos songon i ma di hamu laengku dohot ibotongku dohot lae na ro sian bona pasogit. Pangidoannami antong tu Amanta Martua Debata, dilehon ma di hamu hahipason dohot ganjang ni umur, asa margogo hamu laho manogunogu, mangajariajari dohot mangalehon angka poda na denggan tu sude pinompar na pinasahat ni Tuhanta tu tongatongamuna. Asa dapot ma di hamu songon hata ni situatua. Asa dapot ma di hamu songon hata ni situatua: Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma antong hamu pairingiring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala so begitu juga untuk kedua bere kami. Pertama, kami ucapkan selamat menempuh rumah tangga yang baru. Tadi kalian telah diberkati di dalam gereja kudus melalui hamba Tuhan. Untuk itu, firman Tuhan yang telah ditaburkan oleh Amang Pendeta, itulah pegang kalian, direnungkan, dan dilakukan dalam menjalani perjalanan rumah tangga kalian. Kami yakin dari tulang, hamu ingkon berusaha gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon di jolo ni hita jolma, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Tangiang nami antong tu Amanta Martua Debata. Anggiat ma antong hamu tibu dapotan urat na togu, bagas marurat tu toru sibaen na togu, timbo marbulung tu ginjang sibaen na rugun, mardangkai tu siamun, marrantingi tu hambirang, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Asa dapot ma di hamu songon hata ni situatua, di ginjang ma i arirang, di toru panggomgoman, badanmuna ma antong na so ra sirang, tondimuna i ma tongtong masigomgoman. Ulos mangiring tali-tali, ulos punsa heba-heba, tibu ma antong hamu mangiring-iring, tibu mangompa-ompa angka anak dohot boru. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, manang tu dia pe antong hamu mangalangka, disi ma hamu dapotan pansamotan, dapotan parsaulian. Dison pasahaton nami do ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean antong mangido tangiang dohot pasu-pasu sian Tuhanta Debata. Anggiat ma antong dilehon di hamu ganjang ni umur, jala torop nang pomparanmuna tu joloan ni ari on. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma antong tu bontean ni Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Pininta ni ulaonta sadari on, nangnang ma hamu antong leleng mangolu, sahat tu na marnini marnono, sahat tu na marpahompu di anak, sahat tu na marpahompu di boru, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. On pe nuaeng, pinasahat ma muse tu hamu Raja Naibaho. Jadi, mauliate ma tutu di punguan. Songon i ma nang di hamu laenami na sian Kalimantan. Tarlumobi ma ibotongku, omak ni si Saut. Ro do hami ito di gokhon dohot joujoumuna di tingki on. Asa anggiat ma tutu manumpak ma angka sahala ni angka natuatua, dohot gok ma angka pasupasu dilehon Tuhan tu hamuna. Ndang pola godang dohononnami hata, tabereng partingkian. Sai songon na nidok ni natuatua ma dohononnami. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Ompunta Debata do silehon tua, saluhut ma pinomparmuna diparorot. Sidok boti ma hami di hamu keluarga Hasibuan. Jadi, untuk pengantin, pertama-tama kami mengucapkan selamat berbahagia. Sai anggiat ma tutu hamu keluarga sitiruon di jolo ni Tuhan, tarlumobi ma di jolo ni keluarga ate. Jadi, hata on marulak-ulak do. Yang intinya kami tekankan, ingot hamu ma hata na nangkin na di gareja i. Tung na so jadi sirang, anggo so sinirang ni hamatean. Holan i do sipodahononnami tu hamu na dua. Didok natuatua ma, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Sai tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Enak salak Bali, lebih enak salak Sidempuan. Lahirlah anak pertama laki-laki, anak kedualah perempuan. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be tutu ulaonmuna on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi diboan hami do ulos. Molo songon dia pe ulos on, so tung mangkurangi sangap do ni rohamuna ate. Jadi sidok boti ma hami, hupasahat hami ma tu hamu. On pe nuaeng di hamu parmusiknami. Gabe ma. Ala naeng pasahat ulos holong ma hami tu berenami. Baen damang ma disi, kasihnya seperti sungai. Na uli, Amang. Marsantabi bolon hami rajanami. Adong na tinggal saotik. Pauk-pauk hudali, pago-pago tarugi. Na tading taulahi, na sega tapauli. Adong hami saotik rajanami, nangkin tarlupa ala ma na mangkudus waktu on, naeng pasahathon ulos sian punguan Raja Hasibuan. Jadi molo sala hami satongkin rajanami, marsantabi bolon hami rajanami. Jolo pasahat hami satongkin. Mauliate ma rajanami. Jadi di hita na mardongan tubu, Hasibuan, laho pasahathon ulos sian punguan hita tu hela dohot borunta, marnatampak ma hita. Di jolo ma hita. Santabi godang di hamu rajanami, hulahulanami, lupa hami nangkin da, parmisi jo hami. Tu jolo ma hita. Jadi, mauliate ma di Tuhan, di hamu suhut bolon, Ompu Nopel. Adong hata ni natuatua mandokkon, poltak bulan tanggule-tanggule, hamu na sian Samarinda do marulaon, hape dohot hami ma hula i. Jadi mauliate godang ma anggia. Nunga songon on ma na boi diulahon hami di pangarantoan on. Na hurang lobi, ba hamu ma na marpanganju ate. Jadi, i do na boi dohononku tu hamu, jadi asa didokkon ni situatua, andor hadungka ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Untuk kedua pengantin, boru kami dan hela kami. Puji Tuhan, semua acara berjalan dengan baik. Ya, jarang-jarang kayak gini Hasibuan banyak loh. Tapi pesta kali ini banyak ini. Puji Tuhan, ya. Kita sedikitnya Hasibuan, tapi di pesta kita ini hampir banyak, ya. Jadi, ada pepatah mengatakan, jalan-jalan ke kota Bogor, jangan lupa beli keladi. Doakan kami, cepat lahir anak kalian, kelak anak laki-laki jadi profesor doktor, anak perempuan jadi ahli ekonomi. Nah, berlayar ke Pulau Sipadan, jangan lupa pasang layar. Jadilah keluarga kalian keluarga yang sakinah, mawadah, marahmah. Itulah katanya orang Bogor. Kami kan dari Bogor kami. Jadi itulah kata orang Bogor ya. Jadi itu yang bisa kami sampaikan. Jadi parmusik nami, pasahat ulos ma hami, baen hamu ma jo tolu lima, tolu saudulan, lima saudulan. Na uli, Amang. Ser, ser. Ser, ser, ser. Sanina pangalopan ria, jongjong nasiam marserian hita manortor, riap ma hita mangempas manortor, mangalo-alo haganupan sidohonon. Tondong pangalopan poda, jongjong nasiam marserohanami marsomba, podahi nasiam hanami na lepa, ulang malembang humbayaran Simalungun. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanalion, na marsanina jala martondong maranak boru. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Jadi mauliate ma tulang na burju. Hupasahat hami ma, uduti hamu ma rajanami. Jadi sahat ma tingkina tu tulang rorobot, bona tulang Raja Pangaribuan. Gabe jala horas, partingkian hupasahat ma tu tulang rorobot sian ipar. Jadi songon i ma di hita tulang rorobot raja sian ipar. Molo tung adong nuaeng di inganan on, asa marnatampak ma hita tuson. Maju ma hita. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Ala asi dohot holong ni rohana, boi do denggan ulaonta di bagasan sadari on. Di hamuna berenami, ibeberenami Hasibuan dohot berenami boru Sitorus. Dison ro do hami sian tulang rorobot marga Sianipar sian Lumban Balik. Na dohot do hami marlas ni roha di bagasan las ni rohamuna di bagasan sadari on. I ma di siala naung saut pahompunami manjalo pasupasu parbogason sian tongatonga ni hurianta i marhitehite naposo ni Tuhanta. Dohononnami ma di hamu berenami, songon tangiangnami tu Amanta Martua Debata, dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Andor halungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu antong saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Di pahompunami si Nando dohot si Meli. Marlas ni roha situtu hita di bagasan sadari on di sude denggan basa ni Tuhanta. Hami tulang rorobot sian Lumban Balik. Molo tulangmuna marga Sitorus. Molo ro hamu tu Lumban Ruhap manopot tulang, unang lupa ro tu Lumban Balik manopot tulang ni tulang. Ate. Tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa, sai dipasupasu Debata ma parrumatanggaonmuna, gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon di tongatonga ni keluarga besar Raja Munte, suang songon i nang di tongatonga ni keluarga besar Raja Hasibuan. Asa jumpang ma di hamu songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu: Tinallik inna bulung ni salak, tarihut bulung ni singkoru. Dipasupasu Tuhanta pardenggan basa ma hamuna, tibu mangabing anak, jala tibu mangompaompa boru. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian: Tu dia hamu mangalangka, disi ma hamu dapotan parsaulian. Asa nuaeng pe dison ro hami tulangmuna, ompumuna, mamboan tanda ni holongnami tu hamuna marhitehite ulos herbang. Pintapintanami do tu Tuhanta. Ulos herbang on ulos na hapal jala sitorop rambu. Anggiat marlas ni roha hamu tongtong tu joloan ni ari on. Tibu hamu dapotan anak dohot tibu dapotan boru. Ganjang umurmuna, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. I ma tangiangnami tu Debata, anggiat ma dipasupasu hamu gabe keluarga na berbahagia ma hamu tu joloan ni ari, Nando dan Meli. Jadi, asa dohononnami songon nidok ni natuatua: Sahat-sahat di solu ma inna, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami ulos herbang on tu hamuna, sahat ma hamu antong. Leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, dipasupasu Tuhan. Amang parmusiknami, alai pasahat ulos ma jo hami. Gabe, Amang. Baen hamu ma jo Marolopolop Tondingki. Marolopolop Tondingki. Tingki na mangajari au, tarbang marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di hamuna keluarga besar Hasibuan. Dison jongjong do hami hulahulamuna marga Sitorus dohot tulangmuna marga Sitorus. Rap sauduran do hami mamboan parbue ni holongnami tu hamu keluarga besar Hasibuan, tarlumobi tu pengantin. Di keluarga ni laengku Hasibuan, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna, di gokhon dohot joujoumuna tu hami, horong ni hulahula marga Sitorus dohot tulangmuna Sitorus na adong di Jabotabek on. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami, andor hadumpang ma ninna togutogu ni lombu, mamboan tu bonang gambiri. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini nang marnono. Untuk kedua mempelai, kami dari tulang dan ompung mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh keluarga yang baru. Pesan kami dari tulang, ingatlah firman Tuhan yang kalian terima dari gereja tadi pagi melalui Bapak Pendeta. Itulah sebagai hidayah atau pedoman hidup untuk menjalankan kehidupan yang akan datang. Asa dohononku ma songon ni hata ni natuatua na mandok, di ginjang ma inna arirang, di toru ma gonggongan, dao ma sian hamu hata sirang, tondimuna antong marsigomgoman. Emma tutu. Tangki jala hualang, garinggang jala garege. Tubuan anak ma hamu partahi ulubalang, tubuan boru parmas jala pareme. Emma tutu. Dipantikhon hujur ma ninna di topi ni tapian, manang tu dia pe laengku dohot ibeberengku dohot berengku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tubu ma halosi di dolok ni Pintu Batu, hami tulangmu mangulosi, Debata do ianggo na masumasu. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu, tongtong ma hita di gabe sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Parmusiknami, baen damang ma musik Kasihnya Seperti Sungai. Musik. Oke lang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Baso! Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga simpul be angka parbue ni holong naung pasahat hami tu hamuna raja ni pamoruon nami dohot tu angka bere nami dohot pahompu nami. Sian horong ni hulahula dohot tulang mandokkon mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna. Anggiat ma tutu Tuhanta Debata martinangi marbinege sude angka hata pasu naung dipasahat hami tu hamuna. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon nami. Napuran tanotano ma rangging marsiranggoman, tung padanta pe padaodao, tondinta i ma marsigomgoman. Songon i ma amangboru, molo dung parjolo pe hami sian gedung on, lanjuthon hamu amangboru angka ulaon na hombar tu ulaonta di tingki on. Mauliate ma, Tuhanta ma na mangaramoti. Mauliate ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Di angka hata pasu gabe naung pinasahatmuna tu anak, tu hela dohot tu boru nami, i ma pahompumuna. Raja nami, Tuhanta ma na patulushon, na pasauthon saluhutna tangiang pangidoanmuna i. Dohonon nami ma, raja nami, kalaulah ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalaulah kita senantiasa diberi umur panjang oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, bolehlah kita berjumpa kembali. Dadah, tulang. Mauliate, tulang. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe, tulang. Ala nunga singkop be sian hami, songon i nang sian horong ni hulahula dohot tulang nami pasahathon angka parbue ni holong tu hela dohot boru nami. Partingkian on amangboru, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, Raja i Hasibuan, di saluhutna di angka hata pasu hata gabe, tarlumobi ma di horong ni hulahula dohot tulang ni raja i. Nuaeng pe raja nami, di manguduti ulaonta on, hupangke hami jo partingkian, i ma na manjalo hata pasu hata gabe parbue ni holong horong ni hulahula dohot tulang nami. Tulang ate. Na uli amangboru, laho hamu amangboru. Jadi di hamu horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Manalu, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Ambarita, hulahula na marhahamaranggi raja i Sihotang, raja i Simamora, raja i Lumban Gaol, raja i Manalu. Raja nami raja bolon, di jolo hamu siaduan, di tongatonga hamu gabe panuturion, na pasahathon hata panuturion, di pudi hamu gabe raja panggomgom. Nunga sahat di tingkina tulang, sahat di ombasna raja nami. Ate adong na naeng sipasahatonmu tu beremu, tu pahompumu. Tarlumobi ma di hata gabe hata pasu, tarlumobi ma di tangiang ni raja i. Partingkian on, hupasahat hami ma tu raja i, molo tung siat elekelek pangidoan nami tulang. Asa hamu ma raja ni hulahula nami, raja i Pakpahan na gabe panggomgom. Jala raja i ma na mangaturhon odoran ni hulahula dohot tulang. Mauliate ma raja nami, partingkian on pe hupasahat hami ma tu raja i. Di hamu bona ni hasuhuton nami. Santabi. Angkang. Oke. Turun ma ate. Ala naeng ro ma hulahulanta dohot tulangta pasahathon hata pasu hata gabe parbue ni holong nasida. Asa mangarade hita. Suang songon i nang di boru nami. Boru nami. Asa mangarade hamu ate. Jadi mauliate boru nami. Boru Parlopes. Pasahat hamu. Hah? Jadi mauliate ma di amangboru nami, Raja Munte, na mangalean partingkian di hami. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Pakpahan, tulang Raja Manalu, bona tulang Raja Lumban Gaol, tulang rorobot Raja Ambarita. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Sihotang, Raja Simamora, Raja Lumban Gaol, Raja Manalu. Jumpang ombasna dapot tingkina di hita horong ni hulahula dohot tulang. Asa mangarade hita pasahathon parbue ni holongta tu pamoruonta, khususna tu ibeberenta, berenta manang pahompunta. Jadi songon na somal, parjolo ma sian hulahula na marhahamaranggi Manalu, ditorushon ma tu Lumban Gaol, Simamora, songon i nang Sihotang. Alai nangkin adong pangidoan ni tulang rorobotnami, tulang Raja Ambarita. Ala adong ulaon na asing na naeng ulahon nasida. Partingkian hupasahat hami tulang. Ulahon hamu ma. Tulang rorobot Raja Ambarita. Mauliate ma di hamu amangboru, parjolo hami ate. Jadi di hita Raja Ambarita sian horong ni hulahula, sian tulang rorobot. Dison ma hita marnatampak. Jadi mauliate ma, jadi ise ma? Oda, oh, pasahat ma tu anak niba. Shalom. Horas namboru. Halo. Kami dari tulang rorobot Ambarita. Semoga namboru sehat-sehat, jangan sakit lagi ya, amang namboru ya. Ingat akan Tuhan dan buat bere kami, Meli dan Nando. Saya tahu kalian tuh emang orang baik. Jadi bere yang baik, jangan ikut-ikutan sama yang lain. Pesan tulang, ingat dalihan na tolu. Yang kedua adalah kalian harus saling mengerti dan membangun mezbah Tuhan. Itulah pesan tulang. Jadi mauliate ma. Parjolo tama do hita mandok mauliate tu Amanta Martua Debata na tongtong mangiring-iring hita sahat di tingki on marhipason. Songon i di hamu ibotonami dohot laenami. Digokkon joujoumuna tu hami, i ma tulang rorobot manang tulangmuna. Ro do hami dison marnatampak. Di las rohamuna, las do tong rohanami. Badak pola ganjang sidohononku ito, sai songon hata na tua-tua ma dohonon. Andor hadungka ma tugu-tugu ni lombu, andor titi tugu-tugu ni horbo. Neng-neng saurmatua ma hamu ibotongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma hata sian hami tu penganten. Bere, pertama tulang mengucapkan selamat ya, menempuh hidup baru. Ini awal permulaan rumah tangga. Tadi sudah kalian dapat dari pandita bahwa satu tambah satu katanya berapa katanya? Biasanya kalau hitung matematika dua, tapi satu tambah satu, satu. Maksudnya satu hati, satu kata. Seia sekata kalian. Jangan ada yang disembunyikan. Terbuka, itu kunci yang berumah tangga. Ya, nah, jadi nggak usah saling mengisi, saling menempatkan kekurangan dan kelebihan. Pasti kita semua manusia ada kelebihan, ada kekurangan. Ya, nah, jadi nggak panjang saya bilang, songon hata ni situa-tua dohonon, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saurmatua. Dengke di arirang ma peak di tonga onan, badanmuna na so tadung sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Jadi dison naeng pasahat ulos ma hami, ulos siganjang rambut, ulos na hapal. Molo tung pe dibereng diida bere songon na tipis ulos on, sai Tuhanta ma na manamba hapal pasupasuna ate bere. Jadi parhitean nami do on mangido tu Amanta na martua Debata asa sehat selalu hamu di tu joloan ni ari on. Ba sai sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, toho ma di rondang bulan. Nunga sahat be hamu nangkin manjalo pasupasu parbagasan di bagas ni joro ni Tuhan marhite naposom. Sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Amang parmusik nami, naeng na pasahat ulos ma hami. Gabe, Amang. Baen hamu ma ende na girang-girang i ma baen hamu. Nga malo hamu. Mauliate ma. Langsung do. Jadi, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Hami dison jongjong sian hulahula na martinodohon Manalu. Parjolo mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu keluarga ni laenami, ibotonami, saluhutna hamu na martinodohon. Tarlumobi ma di ibotongku Mamak Nando. Di las ni rohamuna saonari, hami pe sian hulahula na martinodohon Manalu, tong do las rohanami. I ma tandana di na ro hami di gokkonmuna, di naung manjalo pardongansaripeon, pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhan marhite naposona di berenami si Nando. Tangiangnami sian hulahula na martinodohon, sai anggiat ma hamuna saluhutna laenami, ibotonami, dilehon Tuhan hahipason, ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di tingki on di na marlas ni roha hita, sai Tuhanta ma na mangandongani hamuna. Begitu juga buat bere kami ya. Doa dari tulang ini, tulang dari Manalu, hulahula na martinodohon. Semoga kalian jadi keluarga yang berbahagia, langgeng sampai marnini marnono, ya. Tetap berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan yang terbaik buat keluarga kalian, ya. Jadi i ma ra hata sidohononnami mamereng di partingkian. Songon umpama tu berenami dohononnami, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe berengku dohot borunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi ning laho pasahathon ulos holong ma hami tu berenami, las ma badanmuna, las ma tondimuna, di na ro hami pasahathon ulos, unang bereng hamu sian ganjang ni ulos, alai tangiangnami ma na hupasahat hami tu Tuhan, asa Tuhan na mandongani hamuna arian dohot borngin. Mauliate ma. Di hamu amang parmusiknami. Alani laho pasahathon ulos nama hami tu berenami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe amang. Haleluya. Mauliate tadok parjolo tu Amanta Debata na martua Debata. Mauliate ma di tingki on tutu ito di seluruhna keluarga besar Mutte. Mandok mauliate. Hipas hamu didapot hami nang hipas hita di tingki on mangulahon ulaon na denggan na tapatupa. Ito, dison ro do hami sian pertama bona tulang. Paduahon ma i muse dohot hulahula na marhahamaranggi. Tu songon on pe haroronami sadia do piga, ba sai mangkorasi ma rohamuna, unang mangkurangi holongmuna i tu hami tulang. Mauliate ma di hamu na parjolo, panjang ma umurmu ito, sehat selalu, panjang sijolonan. Tu berenami, dison ro do hami tu bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi, sian hulahula na marhahamaranggi. Ro do hami di jolomuna laho pasahathon ulos na ganjang na bolak dohot sitorop rambu. Sidohononnami tu berenami, ganjang ma umurmu bere. Bolak ma pansarian pansamotan di hamuna, sai torop ma pinompar di hamuna tu bonana tu boru. Songon nidok ni hata ma dohononnami, pinantikhon hujur ma tu topi ni tandiang. Tu dia pe berengku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat ma eme ni Tambatua ma parlinggoman ni siborok. Tuhanta do Debata do na martua, sude ma hita on saluhutna diparorot. Patolu ai. Sahat ma na solu, sahat ma tu partean. Sahat pasahat hami ulos on tu hamu berenami, sai sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean di hita saluhutna. Mauliate ma sian hami. Emma tutu. Amang parmusiknami. Hamu ma musikna partusi. Jo pe lae, ro do hami hulahula ni bapatuam Parlampung sian Bandung. Jadi sahat ma tu partingkian tu hita, hupasahat ma tu ho ompung. Horas, mauliate di sude angka laengku dohot itongku. Molo diparihutihut tadi, tung mansai denggan do sude, sai asi ma roha ni Tuhan tutu, sai pasaut ma angka na denggan i non. Jadi lae, ito, nunga loja hamu, di halojaonmuna i asi ma roha ni Tuhan, ba sai bege ma i, sai lean ma di berenami sude angka hasilna. Jadi dohononku ma tu hamuna ito, andor hadungkang ma inna patogutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Penggeng ma hamu sarimatua i togutogu pahompu, sian na marnono sahat tu na marnini. Emma tutu. Tu berengku, dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan, badanmuna so marsirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Pinantik hujur di topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan uli dan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami na, sai leleng ma hamu mangolu, hita mangolu, jala dilean dohot tu panggabean. Emma tutu. Baen ma musik ni amang. Gabe amang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di bagasan las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma na jalo ruhut parsaripeon ianakhon ni huria i marhitehite naposona. Jumolo dohononku tu amangborungku, songon i nang angka amangborungku. Mansai las roha mamereng hamuna di bagasan sadari on. Boasa hudok las rohangku? Tangkas do huboto hami laengkon ndang marama be. Ternyata sahat hami dison, hape marama do. Hubereng sada ni rohamuna angka amangborungku manguluhon laenami on manjalo ruhut parsaripeon. Alani ro do hami songon tulangmuna sian Bona Pasogit dohot sian Pasar Kemis. Tangkas do huboto hami pardalanan i songon dia. Mauliate ma di amangtuangku dison na ro sian Bona Pasogit, songon i nang dongan tubunami na adong di Pasar Kemis. Jonok partubu, jonokan parhundul. Maaf ni amangborungku, tung pe par Pasar Kemis mangula angka ulaon na saleleng on, sisada tahi dohot sisada roha hami na boru da. Jadi mauliate godang ma di hamu angka amangborungku. Ndang diloas hamu hape laengkon so marama. Gok do hamu bereng hamu ama ni laengkon. I do las ni rohangku bereng hamu angka amangborungku na borungku. Jadi songon tu laengku. Ruhut parsaripeon ni halak Batak ndang dao sian ruhut parsaripeon ni halak Kristen. Halak Batak sakral do pernikahanna. Sarupa do dohot halak Kristen, sama-sama sakral. Jadi molo hamu na dua dohot ni on boru Hasibuan hanya nikah, tapi kalian kawinkan marga Hasibuan dengan marga Munte. Boi ma sipaturean Munte dohot Hasibuan, on do perkawinan na sintong. Anggo hamu na dua, pernikahan na sakral do ijalo hamu, pasupasu sian Debata marhite naposona i. Molo tabereng angka perkawinan saonnari godang macam. Alai yakin do ahu, pangke hamu ma budaya i dohot agama i, asa tanda hamu halak Kristen jala hot hamu halak Batak. Pernikahan orang Kristen sama pernikahan orang Batak sangat, sangat sakral. Jadi songon hami angka tulangmu dison, ro hami pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Ndang nilai ni ulos on berengonmuna. Holan ulos tu daging do. Anggo na mangulosi Tuhanta do di parsaripeon ni halak Kristen dohot halak Batak na sintong mangulahon angka na hombar tu lomo ni rohana. Ahu sangat terharu nangkin laengku. Na tingki marende nangkin lae, so sanga dijomput ho marsisirip bulungku laengku. Gimana caranya lae? Bukan mengganti bapak ya. Mengikuti jejak bapak lebih dari bapak dulu. Ho ma na gabe ama, tamba ni amang hamudam dohot amang tuam. Ho ma gabe ama, dongan ni amang tuam dohot angka amangudam. Mandongani oma dohot mandongani angka namborum dohot ibotom. Saonnari sahat ma tu ho tanggung jawab keluarga manang rumah tangga na hot di batuna so di gulang-gulangna. Hot di ina na nialap, so di ama na mangalap iba. I do tu hamu na dua dohononku. Nga tung godang be hata nangkin dipasahat angka situan na torop, sada do jurusanna. Hot di hapeakanna, hot di batu-batuna, i do goar na marrumah tangga. Pos ma roha ni laengku, Debata ma na mandongani, Debata ma di jolomuna, laho mamungka parsaripeon na naeng sidalanhononmuna. Masalah pengalaman hidup mungkin lae sama ito mungkin udah lebih paham, udah lebih mapan, udah lebih matang. Jadi nang tu hamu pe amangborungku, nang pe tadok na malo angka anakkon on, ingkon na dituturi do tong. Pos rohangku di hamu angka amangborungku, tuturi hamu asa gabe ama laengkon Diboto mangihuthon angka ulaon, diboto tu laho tu marga Hasibuan, diboto tong mangihuthon angka ulaon ni Munte. Pos rohanami amangboru, na tongtong tiroanmuna laengkon tu angka tingki na ro. I ma na boi sipasahatonku, hupasahat ma tu amang tua na ro sian bona pasogit. Mauliate ma di Tuhan. Ala tongtong hita marhahipason, i ma di na manjalo pesta pamasumasuon pahompungku. I ma tutu na manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhanta i. Sai anggiat ma tutu keluarga na bahagia ho di jolo ni jolma, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Dison laho ampeononnami ma ulos, atung tipis pe ulos on dibereng hamu, hapal ma di hamu pinasuna. Songon hata na matua na mandok: Asa tubuan laklak na tubu singkoru di dolok Purbatua. Asa tubuan anak hamu tubuan boru donganmuna sarimatua. Asa pir ma inna pongki, bahul ma pansalongan. Pir ma tondimu tu joloan ni ari on, huhut ma dipasupasu Tuhan. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma hamu gabean, jala sahat ma horas-horas. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan. Ala ni angka partingkian. Iya, iya, iya. Sebentar. Nggak nyampe 3 detik, 3 menit. Ya. Tu laengku, tu ibotongku, dari bere kami Fernando ya, sama ibebere kami. Karena terkait dengan waktu, sebenarnya masih banyak yang mau disampaikan. Tapi ini kami harus menunjukkan kehadiran dari Punguan Manalu sektor Pasar Kemis ya. Kami datang untuk memberikan aplaus ya. Semoga kiranya bere kami menjadi rumah tangga yang jadi panutan. Setahu kami, bere kami di pekerjaan sungguh banyak tantangan. Berserah sama Tuhan Yesus, ya. Bekerjalah sesuai dengan iman kita. Tu ibotongku, ba, songon i ma ito ate. Las ma roham, pasahat ma sude angka hinauli ni naung nidapotmon di bagasan tingki on. I ma na boi hupasahat hami. Horas ma. Musik, marolopolop ma jo hamu, amang parmusik nami. Gabe, amang. Marolopolop tingki, ai naung ditobus Jesus i, hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok. Jadi songon i ma di hita hulahula Pakpahan. Asa marnatampak hita. Songon on ma pangaturna. Di jolo ma suhut, baru di tongatonga ma punguan Huta Namora Pakpahan Tangerang, baru punguan na bolon i Huta Namora Jabodetabek. Asa masiaturan hita. Pangidoan ama ma di hambirang. Ama di hambirang, ina di siamun. Ama do parjolo manguloshon. Maju, samuat. Samuat maju, maju. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami, keluarga besar Munte. Gabe, Tulang. Na mangalean partingkian di hami sian horong ni hulahulamu dohot tulangmu. Hami songon hulahula na gabe raja pargomgom, dison do hami naeng pasahathon parbue ni holongnami tu berenami, songon i borunami on. Namboru, dison do hami hulahulamu. Ro ma ho tu, dapothon ma hami hulahulam, asa hupasupasu hami ho, asa tung pir tondim, ndang na marningot hita di angka naung jolo. Alai tangkas dope, dison dope tondi ni amangborunami na hinan, naung mangarangrangi ulaon on, hombar tu lomo ni rohana sahat tu tingki on, i do na taulahon. Parmusiknami. Na uli, Amang. Jolo parjolo ma baen hamu, andorang so hupasahat hami parbue ni holongnami, naeng ro pamoruonnami mandapothon hami, asa husiuksiuk hami jala hupasupasu hami nasida. Gabe, Amang, gabe. Nah. Lehon hamu dalan. Idop ma jolo. Mauliate ma di pamoruonnami, namboru na uli basa. Nga mengkel be hami antong paramanmu, songon i nang ibotom, inongmu dohot edam. Ditomutomu ho hami hulahulam on. Sahat ma pasupasu ni Amanta na martua Debata. Saonnari pe di hita pomparan ni ompunta Huta na Mora Pakpahan. Di jolo ma suhutnami, mangihuthon ma punguan Huta na Mora Pakpahan Jabodetabek, songon i tong punguan Huta na Mora Pakpahan Tangerang. Parjolo hupasahat ma pangkataion on tu punguan Tangerang. Annon ompung, hatahon ma ompung. Alai anggo manguloshon annon ma tu ompung. Puji Tuhan, mauliate ma di Tuhanta. Di ulaon las ni roha di bagasan sadari on, boi do tiur mardalan. Di namborungku terutama. Las ma roham namboru ate. Ala naung sohot panggoaranmu on da namboru da. Da songon hata sian hami, sian Pakpahan Huta na Mora Tangerang namboru, tangkas do songon tona naung dipasahat amangborungku na hinan. Ingkon ro do hamu sude, hamu tulangku Pakpahan ninna do. Ro do hami dison namboru, lae, ito. Songon mangalehon tangiang anggiat tu joloan ni ari on gabe keluarga sitiruon, keluarga ni laengku dohot ibotongku. Songon na nidok ni umpama dohononku tu hamu buat kedua pengantin, na pinantikhon hujur ma ninna di topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jala dohononku ma muse namboru, tubu ma halosi di dolok ni Purbatua. Hami ro tulangmuna punguan Pakpahan Huta na Mora Tangerang mangulosi, alai Tuhanta do anggo na mamasumasu. Botima. Jadi, tauduti ma muse sian Huta na Mora Pakpahan, Jabodetabek. Hupasahat ma tu bapatua dohot tu anggi niba par-Tangerang. Stabi da, stabi da, stokin da. Punguan na marlas ni roha di ibotongku, sadari on ito, nunga tarlaksana sude angka na pinarsinta ni roham, nunga tarpasupasu berenami on dohot borunami on sian joro ni Tuhanta. Las ma roham da itongku da. Buat bere kami Nando, Nando, banyak sekali perjuangannya untuk bisa tercapai hari ini. Tapi itu adalah berkat Tuhan. Kiranya keluarga bere kami dan boru kami diberkati Tuhan untuk hari yang akan datang. Songon nidok ni situatua ma dohononnami, tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho berengku dohot borungku, donganmuna saur matua. Dison annon ro do hami sian punguanta na bolon i ito, laho pasahathon ulos tu berenami. Manang na songon dia pe annon hasasahatan ni on, ba uli ma roham ito da, dohot di berengku dohot di borungku. Pangkataion on pinasahat hami ma muse tu protokol. Tuson ma hu abang dohot inantua. Hamu ma panimpuli ni pangkataion sian hita. Pasahat ma tu berem. Horas ma di hita saluhutna. Punguan na marlas ni roha. Dison ro do hami edangku, eda na burju. hulahulam Pakpahan, i ma di gokhon dohot joujoum, i ma na manjalo parbogason do, rumah tangga parbogason do berengkon, si Nando on, sian joro ni Tuhanta. Las ma rohami dakku. Nga adong be donganmu, i ma borungku si Meli. Jadi buat Fernando, seperti kata nantulang kemarin, sukses selalu kau buat berengku ya. Sukses dalam kerjamu, dalam karirmu, semua doa tulangmu, doa Pakpahan yang terbaik buat Fernando. Dan begitu juga buat boru kami, Meli. Sekarang aku sudah punya boru, yaitu Meli. Molo di jabungku, boru Pakpahan ma ho da. Jadi, molo adong ulaonnami, ulaonta di Pakpahan, marhobas ma ho. Boru Pakpahan ma ho mulai sadari on, molo di jabu ni Pakpahan. Jadi, jadilah keluarga yang bisa ditiru, keluarga apa yang bisa dicontoh. Nando seorang polisi, harus bisa Nando membawa rumah tangga ke arah yang lebih baik. Jadilah satu hati, jadilah rumah tangga yang benar-benar hidup di dalam Tuhan. Nantulang gak bisa berkata apa-apa, tapi nantulang seperti permintaan mama. Nantulang mau nyanyi katanya. Tapi nanti kalaupun salah-salah ataupun kurang pas, nanti kita sama-sama menikmatinya. Haholongi inangmi. Olo inang, olo inang. Di aha jo, di engkol jo musikna. Haholongi inangmi. Tadi sudah komunikasi sama Amang Jonar. Hurang tangkas nantulang, aha judulna? Gabe inang, gabe, gabe. Haholongi inangmi. Haholongi inangmi. Thank you, Mang Uda. Pakai dua. Di taon i, di na tulang. Olo, olo, tulang. Kamu temannya. Ini juga buat Meli. Kamu harus bisa menjadi teman yang baik buat mertuamu. Amin. Hansit di taon i, na humongkop on sian haetehonmi tu na mangoda. So diboto sapa mangalelei anggumu. Na mangiang mohop tung umpasang do di aek. Haholongi nami. Tangan di bagasan laut, tu na patarushon ho. Molo mate ia do, so marlaban sumolsol. Haholongi nami, parsangapi nami, asa martua ho. Haholongi nami, parsangapi nami, asa martua ho. Tepuk tangan buat Ventura. Mauliate, mauliate, mauliate. Jadi songon i ma, amang boru. Pak Ketua, Pak Pahan. Bapak Ketua. Nunga tung godang be na hupasahat hami, songon i tong marhite lagu. Nga singkop be hata na hupasahat hami tu berenami. Dison ro hami, tulangmu, mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Ganjang ma tong umurmu, hapal angka pansarian di hamu, jala torop ma di hamu angka pinompar. Songon i tong namborungku. Penggeng sarimatua ma ho, namboru, mangiring-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di hita pe, asa tapasahat ma ulosta, parmusiknami, baen hamu ma lagu na hombar tusi. Oke, tulang. Baen, amang, baen. Holong ni Tuhan i di sude. pinompar i. Na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha mardongan olo-olo, pasangaphon goar ni Tuhan i. Na las ni roha do Tuhan i, Debata sigomgom parluhutan i. So masa ditahe holong ni Tuhan i di sude na pinompar i. Holas ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Holas ni roha do ahu di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang do ngolungkon di rohangkon, di rohangkon. Mardame jala sonang do ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Boto holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Boto holong ni Jesus di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, holas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Amen. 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 pardalanan. Nga i pardalanan. Nga i pardalanan. OTW na nangkin. Nga WhatsApp, OTW na. Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami, Raja Munte. Gabe, Tulang. Nunga marliat-liat hami pasahathon hata na uli, hata na denggan. Songon i parbue ni holong nami sian na sogot, mulai sian parbue na pir na hupasahat hami, songon i tu ulos herbang. Amangboru, dohonon nami ma, pinantik hujur ninna i topi ni topian. Tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tingko ma inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Di angka hata na uli, hata gabe na hupasahat hami, sai Tuhanta ma antong na pasauthon. Emma tutu. Mauliate ma amangboru, uli tu hamu ma di bagasan las ni roha. Botima. Jadi mauliate ma hupasahat hami di horong ni hulahula dohot tulang nami, tarlumobi ma di hulahula nami Raja i Pakpahan. Hata pasu, hata gabe na pinasahatmuna tu hami, Tulang, tarlumobi ma di beremu, di pahompumu. Suang songon i di tangiang ni raja i, sai Tuhanta ma tutu na pasauthon. Di na mulak pe raja i, horas ma hamu di pardalanan, horas nang hami pamoruonmuna di na manguduti ulaon nami apala di tingki on. Didok na tua-tua, boras i bagas saupak inna marsanding, ibahen hu parsanding. Horas ma hamu na mulak, horas ma muse hami na tading. Mauliate ma, asa napuran tano-tano inna rangging marsiranggongan. Tung pe tulang badanta padao-dao, anggo tondinta i tongtong ma marsigomgoman. Mauliate ma raja nami. Ndada tulang. Ndang, odoranna do tong. Jadi di hamu boru nami, pasingkop hamu naeng ulahononta muse ate, asa mamereng partingkian asa hatop. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, raja i Hasibuan. Tulang na burju, nunga tutu singkop hujalo hami hata gabe hata pasu, tarlumobi ma di tangiang ni hulahula dohot tulang nami. Nuaeng pe raja nami di na manguduti ulaonta on, hupasahat ma tu raja i, raja i ma na mangaturhon. Tarsongon i ma tulang, mauliate. Mauliate ma raja ni boru. Nunga singkop tutu ulaonta on mardalan sahat ma hita na mangujungi ulaonta on. Didok roha tarsongon on ma amangboru. Na parjolo marhata sigabegabe ma hita sian hami ma antong hata sigabegabe sahat tu hamu pangampuon. Dung i tauduti ma muse dohot olopolop. Dung i muse ulaon sadari ma hita, tatutup ma dohot ende tangiang. Songon i ma didok roha amangboru ba. Gabe tulang, gabe nunga uli. Jadi hasuhuton nami. Hasuhuton nami. Hot ma hamu di hundulanmu di atas. Angka boru. Mauliate. Jadi amangboru, molo didok na tuatua sada silompa ubi, dua silompa gadong, molo tung holan hasuhuton pe na pasahathon sigabegabe, naung sude do hami taruli ate amangboru. Gabe tulang, gabe. Jadi on pe di hamu hasuhuton, sahat ma hita tu hata sigabegabe. Di ho puang anaha na ro sian Kalimantan. Songon on ma puang carana mardalan adat molo di Jakarta on, on ma na boi hupanguhulahon hami. Jadi tung pe manang na hurang lobi dihilala roham, marpanganju ma ho puang, on ma na masa di Jakarta on. Sipata olo do marasingasing dohot di hita an, dohot di Kalimantan. Alai nunga i rejeki ni borunta ingkon dison ulaonta. On ma na masa puang dison. Denggan do dohot mardalan dohot denggan. On pe sahat ma nuaeng hata sigabegabe na parpudi. Hamu ma puang na mangkatahon sahalak. Songon i ma hata sigabegabe. Mauliate ma. Dokkon ma saotik. Horas, horas, horas. Di mana, Pak? Parjolo sahali ma dohononku mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon do di hita sadari on hahipason, marniang ni langka sude angka dongan tubungku, hahadolingku, edangku, songon i angka simatuangku, sude angka nang pinaribot ni roha. Ria hita sude marpesta sadari on ndang ala ni gogonta i, ala ni basabasa ni Tuhan do i, dohot asi ni roha ni Tuhan tu hita saluhutna. Sude amang inang na denggan na binahenmuna tu borunta on, ndang tarbalas hami amang inang, sian Tuhan i ma jalo hamuna balas ni marlipat ganda. Sai dilehon ma di hita saluhutna hahipason, siganjang umur ma hita saluhutna. Paihutihut angka pinomparta, tarlumobi pinompar ni ompunta saudagar na begu. Mauliate ma di hita amang inang. Tuhan memberkati. Horas. Amin, amin. Mauliate godang ma dipasahat rohanami di bagasan partingkian on, ala dilehon dope waktu di hami. Parjolo sahali, mandok mauliate godang ma hita tu Tuhanta Debata Pardenggan Basa i, ala diiringiring do hita di bagasan tingki sadari on, i ma di siala pesta ni borunta dohot helanta. Marangkup tusi, dison hami jongjong sebagai songon natuatua ni borunta si Meli Agus Lince. Marriburibu mandok mauliate godang hami tu punguan ni dongan tubunami saudagar na begu Hasibuan na adong di Jabodetabek on. Ndang boi tardok ahu puang, anggingku dohot angka baberengku dohot angka ibotongku. Ala kebetulan par-Kalimantan do ahu. Alai tung mansalasian do rohangku diadopi hamu, dihophop hamu borunta laos suang songon i ma balga ni rohamuna, suang songon i ma tong balga ni rohangku sebagai parboru. Jadi dison di bagasan tingki on, mandok mauliate godang ma ahu tu sude hahaanggingku, ibotongku, ibaberengku, naung mangalean tingki dohot gogo dohot angka pingkiran asa mardenggan na uli acara pamasumasuon dohot pesta paradaton ni borunta on. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hita khususna pomparan ni saudagar na begu na adong di Jabodetabek on. Manambai hata ni anggingku dison. Ahu secara pribadi, tu hamuna dongan tubungku, angka borungku, ianakhonku na sa-Jabodetabek on. Lobi sian na hupingkiri, diulahon hamu do mambahen singkop ulaon on, i ma di na mamungka rumah tangga hela dohot borunami. Angka amang, angka inang, songon i nang angka ianakhonku. Ndang adong di ginjang ni mauliate na laho pasahatonku tu hamuna. Ai huhilala, singkop do ulaon on sian na mamungka sahat ro di na pasingkophon di gok ni mataniari on. Sian Tuhanta i ma jalo hamuna liba ni marlipat ganda. Asa angka amang dohot inang, ia tung marpingkir pe hamuna, pingkiran angka na torang ma dipasupasu Tuhanta i. Ia tung mangalului angka jampalan na lomak hamuna, di tibok ma dapot hamuna dipasupasu Debata angka jampalan na lomak i. Ia tung angka mangalului angka na ringkot i hamuna, tibok ma dilehon Amanta Debata angka na ringkot i. Sada tangiangnami, apalagi anggingkon di tano parsarang i do di Kalimantan, songon ahu sian bona pasogit. Ndang tardok ahu manang songon dia tu hamuna, alai balga rohangku. Tung mansai denggan do ulaon on diteori hamuna sian na mamungka sahat tu na pasahat. Antong. Sada ma sipangidoonku di hita saluhutna, eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Napuran tano-tano, rangging masiranggongan, badanta pe padao-dao, tondinta ma masigomgoman, boti ma da. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Gabe-gabe sian hami. Didok natuatua, aek marjullak-jullak ninna, marjullak-jullak sian batu. Aek na i ma antong binaen tu tabu-tabu. Hata na uli, hata gabe, hata pasu na hupasahat hami. Ampu amangboru ma martonga ni jabu. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami raja i Hasibuan. Toho songon nidok ni natuatua, turtu inna duhur, tio ma inna lote. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna, unang ma muba, unang ma mose. Tuak ma ia bara nami ampe di simanjujung nami, boanon nami ma antong martonga ni jabu. Asa jumadi sampulu pitu inna tu jumadi sampulu ualu. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma martonga ni jabu. Nuaeng pe dos rohanta, hupasahat hami ma tu bona ni hasuhuton, na mewakili mangampu hata na denggan, hata na uli sian hulahulanta. Mauliate ma, molo tung pe ahu na gabe mangampu tu hulahulanta, alai jongjong ma angka abangku dohot angkangku. Parjolo-jolo mandok mauliate do hita tu Amanta Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi mardalan dohot denggan di na marhulahula boru, i ma di na manjalo dohot di na mangalean. Tarlumobi ma di hamuna dongan tubungku, sude ma dohot angka abangku na mangalehon partingkian dohot angka angkangku, mauliate do disombahon rohanami tu hamuna. Tarida ma tutu songon na pinodahon ni ompunta tu hita angka pinomparna, sisada anak, sisada boru do hita, sisada las ni roha. I ma apala di tingki on dipataridahon hamuna do songon holongmuna tu hami, anggi dolimuna, haha dolimuna, ibotomuna, songon i ma nang tu anakta si Fernando nang parumaennami boru Hasibuan, parumaenta. Songon i ma nang di angka hamuna boru bere na adong di punguan Munte Pasar Kemis. Mauliate disombahon rohanami tu hamuna borunami, ibotonami, berenami, laenami. Anggo so adong hamu, ndang mardalan denggan ulaonta on. Alai dipatuduhon hamuna do burjumuna i marhulahula. Antong sian Debata ma jalo hamuna balos ni angka ibotongku, laengku, suang songon i nang angka berenami. Holan hata mauliate do dohononnami tu hamuna angka borunami, unang marnaloja hamuna molo husuru hami hamu di angka ulaon na denggan di ari-ari angka na mangihut. Tuhanta ma na mamasumasu angka keluargamuna, ibotongku dohot laengku dohot angka berenami, suang songon i ma dohononnami tu hamuna boru bere na adong di Pasar Kemis. Songon i ma nang di Tangerang Raya, ibotonami nang angka laenami dohot angka berenami. Tongtong do dohononnami mauliate di hamuna. Dipatuduhon hamuna do sisada hulahula hita di punguanta Tangerang sekitarna. Alani mauliate didokkon hami keluarga Munte hasuhuton. Asa tongtong ma Tuhanta na mamasumasu hita sude, tarlumobi hamu angka itongku, laengku nang berenami na di Tangerang Raya. Songon i ma nang punguan ompunami, Ompu Manuntun, ibotonami nang angka laenami. Huboto hami do loja hamu angka itongku. Alai Tuhanta ma na mambalos angka halojaonmuna i, dilean di hamu angka hahipason, dilean di hamu angka ganjang ni umur angka itongku, pomparan ni ompunta Ompu Manuntun. Unang marnaloja hamuna, molo pe songon na balga soaranami angka ibotomuna, Nunga iboto hamu angka itomuna marga Munte, antar balga do nada ni soarana. Alani i dohononnami ma, mauliate ma di hamuna, ibotonami, laenami nang berenami na di punguan Ompu Manuntun. Horas ma hita saluhutna tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di angka angginami na ro sian bona pasogit dohot anggi borunami, tulangnami na sian bona pasogit. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna na laho patuduhon sisada anak hita di apala di tingki on, diahi hamuna do sian bona pasogit ro tu Pulo Jawa on. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna, di na mulak pe hamuna di ari sogot, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna, sai dilehon angka pasupasu di hita angka na marhahamaranggi. Songon i ma jo dohononku hata mauliate tu hamuna, horong ni angka angginami na ro sian bona pasogit dohot tulangnami. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami Hasibuan. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, hulahulanami, nunga mardalan be denggan ulaonta sadari on. Alani anggiat ma martinangi Tuhanta Debata di angka tangiangmuna dohot di pangidoanta. Anggiat hatop ianakkonnami on dohot parumaennami on, helamuna, borumuna, marurat tu toru, mardangka tu kiri dohot tu siambirang tu siamun, marbulung tu ginjang. Tangiangmuna i ma hulahulanami na gabe mian di tongatonga ni ngolu ni anakkonnami dohot parumaennami. Nang di na laho mardomu sirang pe hita annon sian inganan on, sai anggiat ma Tuhanta na pataru hita sudena tu ingananta be, tu bagasta be, ndang adong hurang manang aha. Hata mauliate ma tadok tu Amanta Debata, mardalan do dohot denggan ulaonta mulai sian na sogot sahat tu annongan di na laho mulak hita sian gedung Edelweiss on. Songon i ma dohononku tu hamuna hulahulanami Hasibuan, mauliate ma. Songon nidok ni situatua ma dohononnami di hamuna sudena, horong na mangkaholongi hami dohot hulahulanami Hasibuan. Tio ma inna lote, turtur ma inna duhur. Angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, sai anggiat ma sahat tu anakkonnami i, jala huampu hami ma i martonga ni jabu di Total Persada Raya. Songon i ma jo hata pangampuon sian hami suhut Munte. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu protokol. Ayo, Inang, bilang sedikit terima kasih kepada orang tua, kek. Iya, bahasa Indonesia juga bisa. Udah ya. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, kita masih diberi kesehatan, bisa mengikuti acara resepsi dari pemberkatan sampai selesai adat ini. Saya, Meli boru Hasibuan, mau mengucapkan terima kasih banyak buat Hasibuan, buat Munte, sama apa, sama Raja Munte, udah, Punguan Raja Munte. Siapa lagi ya? Iya, minta doa semoga kami bisa membina keluarga yang baik, yang takut akan Tuhan, selalu mengandalkan Tuhan. Dan semoga kami bisa cepat juga dapat momongan. 100, boi do nuaeng on ate. Boi do. Boi do amangboru 100 i. Nah, 100 ma tabaen. I do. Ya, terima kasih kepada Tuhan karena kita masih diberikan kesehatan dan kekuatan sampai saat ini, dari pagi hari hingga malam hari. Hingga malam hari, dan acara pernikahan dan acara persepsi di gereja maupun di gedung semua berjalan dengan lancar. Terima kasih untuk Amang, Inang, ajar-ajarin helamu ini. Semoga cepat dapat momongan. Dan saya siap untuk marhobas, tulang, amang, inang. Dan untuk punguan Munte Pasar Kemis, terima kasih. Dan yang sudah capek marhobas dari pagi hingga sore hari ini. Dan untuk bapak tua, mama tua, terima kasih udah menghadiri acara pernikahan kami. Dan untuk uda dan nang uda, makasih uda atas waktunya dari awal sampai hari ini. Terima kasih uda. Dan untuk nanti kita pulang ke rumah masing-masing, biarlah Tuhan yang menjaga kita dari gedung sampai rumah. Itu aja. 60. Kurang otik 100 ate. Sarupa do. Jadi songon i ma tulang rajanami, raja bolon, nunga singkop huampu hami hata pasu hata gabe, diuduti raja i ma, raja i ma na mangaturhon. Sahat ma hita tu olopolop. Gabe tulang. Au do ro tusi, ba do hamu do. Jadi songon i ma da amangboru, andorang so nidok hatana, angka on do angka bangkona. Gabe tulang. Jadi on ma ba. Borasna i ma di hami tulang. Jadi mauliate ma parjolo tu Amanta Debata na martua i. Nunga simpul saluhutna ulaonta. Molo didok natuatua, sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga sahat be ulaonta on marujung dohot denggan, sahat ma hita tong leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Asa hatahononta ma tong ia olopolopon, didok natuatua sinemnem ma tong urukuruk, silamlam aek Toba. Na metmet antong adong na marungutungut, sude hita na magodang marlas ni roha. Rap mandok ma hita olopolop tolu hali. Olopolop, olopolop, olopolop. Borunami, di borunami. Bagi hamu. Bagion hamu. Sude. Bagi hamu. Hah? Nunga, nunga. Turun ma hamu. Sambil asa mardalan. Taulahon ulos sadari. Pengantin sebelah sana. Nando ama boru parumaen kami sebelah sana. Hita di son. Borunami. Jadi songon i di hamu borunami, na naeng sipasahatonta dipersiaphon hian, parade hian. Dipeakhon hamu ma i son, peakhon ma i son. Peakhon ma i son. Jadi pengantin sabola sian on ma jo. Ia. Hita sabola on ma hita. Hita suhut ni Munte. Sabola on hita. Jadi di hamu panarung, siap-siap peak hamu, jalo hamu panarunta, panarungmuna. Dohot angka pasituak na tonggi annon. Dongani hamu, dongani hamu borunta pengantin on. Dongani hamu, dongani hamu. Dison hita, dison. Boha, hamu amang boru ngase. Bona ni hasuhuton. Bona ni hasuhuton, dison hita. Borunami pe, tuson ma hita sude. Jadi, nga mangarade hamu. Gabe tulang, nga mangarade hami tulang. Jadi, borhat ma hita patapataru ma borunta tu jabu ni pamoruonta. Ayo, ma, mardalan ma hita. Langkah, langkah kanan. Langkah siamun. Teng, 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 teng. Di borunami jalo hamu parumaenta. Jadi mauliate, borunami. Borunami, borunami jalo hamu on. Na binoan ni paribannami, hulahulanami. No, ni on do, ni on do. Ini. Dop. Upa panaru. Parsituan na tonggi tulang. Wah. Oh, jalo hamu on. Idia do borunami ba. Jadi, ba, mulak ma hamu, mulak ma hamu. Wah, pariban. Nga liat be, pas waktu na tonggi. Hurang. Bendahara. Hurang inna hupapanaru. Asa las rohanta, dia uson. Olo. Godang baen, tangkas. Nga tangkas be. On ma, pariban. Las ma rohamu, mauliate ma. Jadi songon i ma tulang. Jadi, pasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami, na songon manimpuli ulaonta on di bagas tangiang. Jadi tutup ma, Bang. Tutup ma dohot ende dohot tangiang. Mauliate ma di Tuhanta, ala nunga simpul ulaonta marture di bagasan las ni roha, antong asa boi hita mulak tu tonga ni bagasta be, jolo marende ma hita, Ida hinadenggan i. Taendehon ma saayat. Ida hinadenggan i. Angka na saroha i, parpambahenan na burju, nang hatana pe tutu. Martangiang ma hita. Pinuji pinasangap ma goarmu na badia i ale Debata Jahowa parasi roha na sumurung, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Tama situtu hami Tuhan mandok mauliate mamuji goarmu na badia i, di saluhutna ulaonnami sadari on, sian na mamungka marsibuhabuha i, huboan hami ianakhonnami tu tonga ni bagas jorom, laho manjalo pasupasu parbogason sahat tu ulaon adat na huula hami di bagas sadari on, jala nunga simpul be saluhutna ale Tuhan, hami na marhula marboru Raja Hasibuan dohot Raja Munte, marlas ni roha marolopolop hami ale Tuhan, ala denggan sude mardalan, sude angka na mangkaholongi hami pe tu Ho ma hupasahat hami, angka hulahulanami naung parjolo mulak sian hami Tuhan, ramoti nang nasida sahat tu tonga ni bagasna be. Songon i nang hami pe ale Amang, satongkin nai naeng mulak ma hami sian tonga ni gedung on. Mulak tu tonga ni bagasnami be, tarlumobi ma raja ni pamoruonnami Raja Munte, na laho mangudurhon hela dohot borunami tu tonga ni bagasnasida. Antong ale Jesus Tuhannami, pataru ma di bagasan asi dohot holong ni roham, songon i pe nang hami saluhutna. Asa tu angka naeng ro tu hatongtong hami, mariaia marolopolop, mamujimuji pasangaphon goarmu na badia i. Antong ale Jesus Tuhannami, di angka hahurangannami i, na marhula marboru, sesahon ma i Tuhan, asa tongtong hami taruli di pasupasum. Antong di sude angka pangidoannami i, tung ise ma hami tama di adopanmu, ai huboto hami pardosa na godang do hami, antong urasi ma hami sian dosa pangalasonnami i, asa tama hami manjangkon asi dohot denggan ni basam. Antong pinuji ma goarmu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas. Salam Covid ma, salam Covid. Jadi hita do na ro tu huta ni pamoruonta. Ro ma hita manjalang, tajalang ma pamoruonta. Tajalang ma. Salam Covid ma di hita saluhutna na marhula marboru. Paima salpu si Covid on. Jadi songon di hita pe, ala ndang boi angka partingkian di kota on, ndang boi hita mangudurhon ba. Di hamu borunami ba, bagi-bagi hamu ma ison ulahuna i. Jadi santabi di hita, tarlumobi di hamu borunami. Borunami, asa sude perlengkapan. Ate. Sude na naeng siboanonta tu jabu. Angka perlengkapan dia segala macam, unang adong na tinggal da. Paresa hamu. Mauliate.